Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Po Son deungon wab na son gét nyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumboh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong, jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh teuntara-teuntara Allah, para santriwan, santriwati, baik nyang bunoe ka lheueh neubeuet di hadapan geutanyoe, nyang meuseulaweuet dan nyang ka neubaca kasidah. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong, jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, nyang ka berhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Kabéh mak penghormatan, kabéh ayah penghormatan, nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah, ka siap mak neudeungoe dakwah. Oh bék ilée mak nyang duek yup tenda nyoe, na deuh tulông keunan. Nyoe kareuna ujeuen pih agak rayeuk tiangén, tulông mak na deuh keunan. Meunyoe kira-kira hana deuh mak meutuwah, neubeudôh blah déh pageue neuduek. Inoe ya yup tenda deuh mak. Inoe ya peunteng yup tenda, dan keusoal idéh hana deuh, hana urusan ngon lôn. Nyoe pat teumpat geuseudia, ho ya duek ka keu kiban tapeugah teuma. Kareuna keuadaan ujeuen mak. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Nyoe nyang ka trok teuka keunoe mak. Lôn tuan keuneuk teumanyong bak droeneuh mak nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Nyoe tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet mak? Akhé tapeugah haba ngon bak reudeup bagoe. Mak, tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet? Beutôi mak neujak neujak deungoe dakwah. Hana tujuan laén. Kareuna meunoe ayah, na seubahagian ureuëng jak dakwah. Nyang peurtama sekali tujuan geujak bak dakwah mak seumata-mata geujak geujak kalon teungku. Meunyoe nyan tujuan mak rugoe. Pakon tuan peugah rugoe, kareuna teungku malam nyoe kon lagée nyang tanyoe reuncanakan. Teungku malam nyoe mak kon nyang lagée tanyoe target. Idroeneuh malam nyoe sang teubayang neuteungku watée geupeugét peungumuman lé panitia, sang teubayang neuteungku dakwah malam nyoe raya panyang. Meubrewok meubulée dada lom. Watée neukalon malam nyoe teungku dakwah mak peureuseh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Ék na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuëk dara seurentak iseuôt hana, beupané keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab i Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukheueh i Ali Budok. Keumudian biasa kayém mak ureuëng jak dakwah. Nyang keudua, biasa kayém ureuëng jak dakwah mak seumata-mata geujak deungoe lucu. Nyoe ulôn tuan lakée meu'ah mak, bak ulôn tuan hana lucu. Keumudian lom biasa kayém, biasa lazem ureuëng geujak dakwah mak hanya seumata-mata geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meu'ah mak, bak ulôn tuan hana lagu. Kon hanjeuet lôn meulagu mak. Meunyoe keu lagu, insya Allah saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi kareuna nyoe keuadaan ulôn tuan mak nyang cukup leumoh, keuadaan ulôn tuan mak nyang cukup leulah. Seubeuna droe mak meutuwah tuan lakée meu'ah. Sang dari phon bunoe lôn keuneuk ék, sigohlom lôn ék. Sang lagée hana seumangat lôn tuan malam nyoe. Dika keuadaan ujeuen, keumudian lôn lam keuadaan leumoh. Lagée-lagée sang adak jeuet malam nyoe, dak jeuet tabeurangkat teuh awoe mandum. Teuh awoe teuh éh keudroe teuh. Lôn kureueng seumangat mak, tapi malam nyoe watée disaáh lôn kalon bunoe. Para antusias aneuëk muda mak, antusias keutua peumuda, antusias para panitia. Lam ujeuen rhah, lam geulanteue tak, neumeureuôh reuah, neumeuilah daya. Inoe kheueh mak timbul rasa seumangat lôn tuan, sehingga malam nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Walau mak hana treb mak ulôn tuan peugah haba, walau malam nyoe hana treb mak ulôn tuan dong, nyoe kareuna keuadaan ulôn tuan mak nyang cukup leumoh dari buleuen sikureueng sampoe 'an malam nyoe mak, meusimalam gohlom ulôn tuan pré. Malam singoh mak ulôn tuan dakwah u Sigli, beuklam mak ulôn tuan dakwah sinan di Indrapuri. Maka malam nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah, kadang bak ulôn tuan mak hana lagu. Lagu bunoe kali kheun lé aneuëk geutanyoe mak, su nyang cukup indah, su nyang cukup merdu. Watée tadeungoe aneuëk teumeulagu bunoe, lagée-lagée sang mak meurhang bulée teuh, lagée-lagée sang ibeudôh bulée teuh, nyan ban lagak su aneuëk teuh bunoe. Droeneuh mak watée neudeungoe aneuëk neumeulagu bunoe, na meuri beudôh bulée teuh. Hai nyang na bulée, nyang hana bulée boh peue teupeu beudôh. Maka lôn malam nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah. Inoe keu nyang jeuet lôn tuan mak han lôn teujeuet keu lagu. Pakon? Lôn takot eunteuk mak meunyoe teukeudi lôn meulagu lôn, kon meubulée neumantong ibeudôh. Droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keu tiak peugah mak. Meunyoe bak lagu sidroe han karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupeubeurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu kon seuhaba bak mubleh-bleh mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tôp bèk tuha. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk tutoe nyang ka taplah tuha abah. Nyan phon nyang teuneulheueh ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah. Malam nyoe mak tuan lakée meu'ah lagèe ulôn tuan peugah saat nyoe. Nyoe mak malam nyoe hana trép mak ulôn tuan dong. Neuduek mak seujenak watèe. Bak lôn peurasa-peurasa keuadaan ulôn tuan malam nyoe mak. Bak lôn keuadaan lôn malam nyoe. Nyoe malam nyoe mak paleng ék lôn dong. Paleng ék lôn peugah haba. Ala kadar éh poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2. Bit ék neuduek sampoe poh 2. Ah, duek droe lilong siat teuk wak wau. Hai don piah ék teuma sara neuduek ie meurumpok jieb kacang meurumpok ap. Ilôn sara kudong inoe meu-ie babah hana meurumpok ôt. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe mak tahadir keunoe hana tujuan laén, meulainkan takeuneuk peurayeuk saboh malam, meulainkan takeuneuk peurayeuk saboh uroe nyang paleng luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal, ka Isra Mi'raj hana meujan-jan. Keupeue Isra Mi'raj roh hana meujan-jan droeneuh? Nyan hana rencana deungoe dakwah nyan woe lé keudeh. Ubé raya meutuléh empat hai mak. Tanyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Malam nyoe mak tapeurayeuk uroe lahé Nabi, keupeue Isra Mi'raj hana meujan-jan? Neuk, Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi peue neuk? Beuhi agam, beumeuagam tu, na jak beuet. Na jak beuet. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi peue neuk? Nabi Muhammad. Aneuk inong. Oh, aneuk inong. Beuraya tu lôn keuneuk teumanyong bak awak gata. Aneuk inong. Ayah Nabi Muhammad soe nan neuk? Abdullah. Mak Nabi Muhammad soe nan neuk? Aminah. Kakek Nabi Muhammad soe nan neuk? Kakek Nabi Muhammad soe nan geuh? Abdul Muttalib. Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Putra ka tunyok, meuka ka tunyok, meutatanyong gohlom. Teuka ka eu péng mirah di mata keuh. Nyoe nyang jeuet seuôt plah dua, 50 ribèe. Meunyoe han jeuet nanti ék aju-aju. Nyoe jeuet seuôt plah dua, jak bicah, balek 50 keu lôn. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe, Nabi peue neuk? Soe nan neuk ayah Nabi Muhammad? Soe nan mak Nabi Muhammad? Soe nan kakek Nabi Muhammad? Ci tunyok jaroe sidroe ureueng. Siapakah nama nenek Nabi Muhammad? Soe nan neuk? Ah, keunoe, keunoe, keunoe. Lam bajèe putéh, lam bajèe putéh, lam bajèe putéh. Oh, ataupun duek inan ju lé dah. Duek deh. Padit ka na péng droe keu bak lôn? Ka na 50. Siap. 50 teuk. Teunang. Beukeudroe keuh. Bah? Bèk kapeuleueh keu awak laén. Beukeudroe keuh. Soe nan nenek Nabi Muhammad? Ah, Fatimah, luar biasa. Nabi Muhammad peue uroe lahé neuk? Peue uroe? Uroe Senin. Peue tanggai lahé Nabi Muhammad? Tanggai 12 Rabiul, lahé Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul, 50 ribèe rupiah. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? 8 Juni. Bèrèh that 8 Juni. Meutanggai Juni gohlom na watèe nyan, keupeue tanggai Juni kah? Bèk karu, bèk karu. Ijih tunyok jaroe ilèe, bèk lé seuôt. Tunyok jaroe, bék seuôt-seuôt. Na deungoe? Nyoe meunyoe ka seuôt ramé-ramé hana gakira lé. Nabi Muhammad lahé neuh uroe, lahé Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul, wafeuet Nabi Muhammad juga uroe, wafeuet Nabi Muhammad tanggai 12 Rabiul, lahé Nabi Muhammad uroe Senin, wafeuet neuh pi uroe Senin. Lahé neuh tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet neuh pi tanggai 12 Rabiul, lahé Nabi Muhammad di kota, lahé Nabi Muhammad di kota, apa nama kampung kelahiran Nabi Muhammad? Tunyok jaroe bék ka seuôt. Ha. Mekah. Ha. Hana peue. Lahé Nabi di kota, pertanyaan Teungku, peue gampông lahé Nabi? Ya. Hana peue. Oh, bék lé na jak beuet peue hana ilée. Beuraya seuôt, beumeuhagam, beumeuhiagam, na jak beuet. Ci sambông tiga nyang lôn teukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Babeh ka kheun. Ya inong, ya inong, beuraya su. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Bereh, nyan ka lôn patéh na beuet. Jinoe ka im awak droe keuh, kuterima keuh. Droeneuh mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sambung. Hai keupeue neuseuôt, keupeue neukhém, neusambong. Nyan na nyang seuôt lam keulawan, "Yé Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang." Boh pané kamoe hafai. Neu-eu mak aneuk neuh ayat panyang ngon surat panyang. Seuôt neuh beuraya su beudeugeue-deungoe lé mak, beudeugeue-deungoe lé ayah. Ina agam, beuraya su. Siap neuh? Siap neuh? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Meunyoe ka abéh ka peugah apa? Kaseb. Kaseb nyoe. Nyang ka lôn patéh. Nyan mandum meuri na jak beuet ka nyoe. Bereh. Ah, taci triah itu kau. Oh my Allah, hantar jeuet mak, oh, bibir raya, boh toh ureueng gampông lam Sabang. Gohlom tatrek ka geupeugah boh toh, meunan na janawa teungku. Takira ka bereh jeuet ngon ureueng agam, mak, ék tameurusan mak. Gita bak that lôn keuneuk peugah putra bunoe, tanyoe malam nyoe neuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Tanyoe peurayeuk lahé Nabi Muhammad lam bajée putéh bunoe nyang teuh. Oh, jak keunoe. Cok péng. Paga-paga. Yak bicah bak abang meukat kacang jih. Keu lôn 50, keu ka 50, eunteuk na peurtanyaan lom. Beuh? Ha, paga-paga. Kaplueng ju keudeh. Nyan meuhana ka balek. Cukak aku. Buka. Buka. Buka, buka. Mak, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Malam nyoe mak di gampông lam Sabang, lôn tuan lakée meu'ah. Seucara hana neusangka-sangka mak, seucara hana neuduga-duga mak, malam nyoe di teumpat geutanyoe, walau lam keuadaan ujeuen rhah, walau lam keuadaan geulanteue that, mak, di gampông lam Sabang malam nyoe. Insya Allah mak ayah ya ulôn tuan peumulia, walau neuduek mak lam ie ujeuen, walau neuduek mak droeneuh lam geulanteue, tapi yakinkanlah, malam nyoe mak duek droeneuh han geupeusia-sia lé Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, ngon beureukat tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe ayah, malam nyoe mak, di gampông lam Sabang, di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, na sidroe jamé Allah nyang paleng luar biasa, nyang paleng mulia donya dan akhirat, hana bandengan deungon manusia nyang laén. Sagat nyan arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, walau neuduek lam ujeuen rhah, walau neuduek lam geulanteue that, malam nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe na sidroe nabi nyang paleng luar biasa. Itulah arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak Nabi na sajan geutanyoe, neujak mak deungon dua droe malaikat Allah, neutreun keunoe u gampông Lam Sabang. Peue treuk mak tujuan? Cuman tanyoe sagai han deuh takalon ngon ulée mata. Tanyoe malam nyoe han deuh ta-eu Rasulullah. Pat mak neuduek Nabi malam nyoe? Ditintang teuh ayat na Rasulullah malam nyoe. Tapi yakinkanlah, bak teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe na Nabi mak sajan geutanyoe. Peubuet mak Rasulullah malam nyoe hana tujuan laén, melainkan Rasulullah neujak deungon dua droe malaikat Allah geukeuneuk kalon toh umat nyang beutôi-beutôi cinta keupada Nabi, toh umat malam nyoe nyang dijak keunoe u meunasah, nyang dijak beutôi-beutôi kareuna Allah, dijak beutôi-beutôi kareuna Nabi. Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, droeneuh nyang ka neumeusapat, neukalon bandum lé Rasulullah dan neupeurintahkan lé Nabi bak dua droe malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe pareksa lé gata, tulông sigoe kalon lé gata ureuëng gampông Lam Sabang malam nyoe nyang ka ijak keunoe, walau ijak lam ujeuen rhah, walau ijak lam geulanteue that, luar biasa antusias mereka. Tulông sigoe pareksa lé gata." Óh lheueh tapareksa, tuléh nan awak nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Neuyue tuléh mak lé Rasulullah, nyang duek i luwa maupun nyang duek i dalam. Bandum mak nan droeneuh neuyue tuléh lé Nabi Muhammad. Beudôh mak dua droe malaikat Allah, neujak pareksa mak sidroe demi sidroe. Neutuléh nama-nama geutanyoe mak. Alhamdulillah malam nyoe ureuëng-ureuëng nyang na di Lam Sabang nyoe mak, alhamdulillah, bandum na lam catatan malaikat. Teumasok malam nyoe Kak Ti, Kak Syah, Kak Laili, Kak Baidah. Bandum mak na lam catatan malaikat. Neutuléh mak nan droe. Óh lheueh neutuléh, laju bagah-bagah neukheun lé dua droe malaikat Allah, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya Baginda Nabi, nyan nan nyang ka lheueh kamoe tuléh, ho kamoe mé ya Rasulullah?" Bagah-bagah mak malam nyoe neukheun lé Nabi Muhammad, "Duhai malaikat Allah, tulông cok nan nyang ka lheueh gata tuléh nyan. Awak-awak nyang na trok teuka malam nyoe, lheueh tatuléh nan awaknyan bak catatan gata, laju bagah-bagah malam nyoe peuék lé gata, peuleumah lé gata bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan cok nan ureuëng gampông Lam Sabang malam nyoe nyang ka hadir teuka malam nyoe, tuléh nan awaknyan bak pintoe syeuruga Allah." Nyang i luwa peue hana galak geutamong syeuruga peue? Lôn kalon hana geuteuôt amin i luwa. Mak, ngon hana neusangka-sangka malam nyoe ngon neuduek malam nyoe mak tuan lakée meu'ah. Walau neuduek lam ujeuen rhah, walau neuduek lam geulanteue that, malam nyoe mak han geupeusia-sia lé Allah. Sebagaimana neuduek malam nyoe di sinoe, nyoe keuh lagée meunoe teungoh neupeuduek lé Allah, neupeusapat tanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Mak, mak, neupatéh, mak. Oh, neupatéh ngon gara-gara meusapat malam nyoe tanyoe lam ujeuen lagée meunoe rupa, ngon gara-gara tameusapat tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe, tanyoe teungoh geupeusapat lé Allah lam syeuruga, neupatéh? Nyang kira-kira han patéh keunoe mak neukalon. Ka jeuet haba lôn mak han patéh, hana masalah. Ka jeuet haba lôn hana neudeungoe, hana peue-peue. Tapi nyoe mak lôn keuneuk peugah haba daripada Rasulullah. Pernah mak neukheun lé Nabi Muhammad. Pajan neukheun lé Nabi, hadis Rasulullah nyang meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362, neukheun mak lé Rasulullah. Saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Imam Yafi Yamani. Peue treuk neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Peue treuk mak neukheun lé Rasulullah, soe sibarangkasoe nyang item meusapat, ipakat sanak keuluwarga, ipakat syedara-syedara, ipakat ureuëng sampéng rumoh, ijak keunoe meunasah, imeusapat sinoe meunasah, lé panitia geuseudiakan teumpat, lé panitia geuseudiakan tenda, lé panitia geuseudiakan kursi, hadir geutanyoe malam nyoe, meusapat tanyoe malam nyoe mak, ngon geutanyoe meusapat malam nyoe, nyang tujuan hana laén, sara sababan li qiraati maulidir rusul, Tujuan tameusapat malam nyoe seumata-mata takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Maka malam nyoe mak, lagée meunoe tanyoe meusapat, lagée meunoe mak tanyoe meuhimpon, lagée meunoe teungoh ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Neubangkét lé Allah teungoh mak lam blang padang mahsyar. Watée keutika tanyoe neubangkét lé Allah lam blang padang mahsyar, di sampéng geutanyoe mak na nabi dan rasul, di sampéng geutanyoe mak na para syuhada awai nyang ka neuwoe bak Allah, di sampéng geutanyoe pula teungoh na para alim ulama Allah. Alangkah bahagia tanyoe ureuëng gampông Lam Tabang, ngon beureukat malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Teungoh mak lam blang padang mahsyar, tanyoe mak na di sampéng Rasulullah. Maka cukôp rugoe mak bila mana kadang na sidroe dua ureuëng malam nyoe ngon gara-gara ujeuen peuturot hawa nafsu, sehingga tanyoe hanjeuet tahadir keunoe mak. Nyoe malam nyoe lôn yakin rab 99 koma persen nyang jak keunoe malam nyoe ureuëng gasien. Nyoe bukon. Aci tunyok jaroe inoe lam kawai nyang ureuëng kaya. Neu nyang teuh muka ureuëng kaya. Hana mak tuan lakée meu'ah, kaya, kaya sederhana. Meunyoe ureuëng kaya piôh-piôh, meunyoe lagée nyoe ujeuen han geujak, high level. Tuan lakée meu'ah. Peulom nyoe bagian jak duek-duek lam bon, jak duek-duek lam ie lagée meunoe. Meunyoe bak ureuëng kaya taiduek. Nyang paleng tuan lakée meu'ah, meuteuna contoh sidroe dua, meuteukada ureuëng kaya nyang ka lheueh jak kontrol bunoe. Geujak deungon tah cék deungon sampéng, ya kan? Geujak geutamong lam nasah. Ie becek kali ngat level. Hai geuduek mak nyoe tuan lakée meu'ah, nyoe keuh peureuté tanyoe ureuëng-ureuëng gasien. Tanyoe nyang beutôi-beutôi taharab syafaat Nabi Muhammad. Tanyoe nyang taharab singoh peurtolongan Rasulullah. Uroe nyoe mak memang gohlom tapeureulée. Uroe nyoe mak memang gohlom lagée na yum. Pajan barô miyueb keutika singoh beurada lam blang padang mahsyar. Mak nyang sayang siribée sayang, keutika singoh lam blang padang mahsyar. Watée manakala Rasulullah neuhôi geutanyoe deungon panggilan mak neuhôi lé Nabi Muhammad. Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn ureuëng gampông Lam Sabang. Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah keutika geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Nyang sayang siribée sayang mak, na ureuëng gampông Lam Sabang singoh watée manakala beurada lam blang padang mahsyar. Neudang mak di sampéng Rasulullah, neudang mak di sampéng Nabi, tapi sayang siribée sayang, na seubahagian ureuëng gampông Lam Sabang watée saát nyan han deuh geukalon Rasulullah, han deuh geudeungoe panggilan Nabi Muhammad. Nyoe mak nyang cukôp sayang, peunyesalan seulama-lama keutika geutanyoe beurada lam blang padang mahsyar. Tho awaknyan nyang singoh lam blang padang mahsyar geupeubuta mata lé Allah, geupeuklo ôn punyueng lé Allah. Nyan keuh peureuté ureuëng mak nyang na di gampông Lam Sabang. Yoh masa i donya na ôn punyueng neubi lé Allah, na neumata deuh takalon peue nyang hawa. Tapi keutika na ureuëng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad, na ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, na ureuëng nyang peugah seujarah Rasulullah, tapeuklo droe teuh, bahkan tabeudôh tajak woe, han tatem deungoe. Singoh lam blang padang mahsyar mak neupeuklo dua ôn punyueng tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tho awaknyan singoh lam blang padang mahsyar, dua neumata neupeubuta lé Allah. Itulah mereka-mereka yoh masa i donya. Na neumata mak deuh takalon peue nyang hawa, tapi tanyoe enggan melihat sejarah Nabi Muhammad. Na majlis taklim di meunasah, na majlis taklim di balai, na neupeurunoe teuntang syariat Nabi Muhammad. Tatôb mak aneuk mata, han tatem jak deungoe, han tatem jak kalon. Maka singoh lam blang padang mahsyar neupeubuta dua mata geutanyoe. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia tanyoe malam nyoe. Nyang beutôi-beutôi mak tapeuleumah rasa cinta tanyoe keu Nabi. Nyang beutôi-beutôi malam nyoe tapeuleumah rasa sayang tanyoe keupada Rasulullah. Maka ngon beureukat neuduek malam nyoe mak, singoh lam blang padang mahsyar tanyoe na di sampéng Rasulullah. Oh ban na singoh di sampéng Nabi mak, kon éh nan mantong. Lalu kemudian neubangkit pula dan neupeuteumpatkan lé Allah geutanyoe manusia-manusia nyang malam nyoe mak luar biasa rasa cinta tanyoe keu Nabi. Tanyoe lagée malam nyoe mak tameusapat, singoh akan neupeusapat lé Allah, neupeugah lé Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, alangkah bahagia tanyoe mak. Nyoe malam nyoe nyang ka neupeutheun seujenak watée, neutinggalkan, nah, hana neupeuturot mak hawa nafsu droe, walau lam keuadaan ujeuen rhah, walau lam keuadaan geulanteue that, lam keuadaan leupie mak, lam keuadaan mumbon, tapi neupeutheun untuk neukeuneuk peuleumah rasa cinta keupada Nabi. Maka alhamdulillah, lagée malam nyoe mak tanyoe meusapat, lagée meunoe singoh tanyoe neupeusapat lé Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sejenak watée malam nyoe mak tameuduek-duek, tameudong-dong untuk tanyoe peurayeuk uroe lahé baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ladôm na seubahagian ureuëng geukheun. Peue teuma geukheun, "Hai Teungku, keupeue ilée tujuan peuduek dakwah? Keupeue ilée tujuan peurayeuk uroe lahé Nabi? Keupeue ilée tujuan untuk meukhauri maulud? Keupeue ilée tujuan meuseulaweuet keu Nabi?" Mak, teukeudi kadang soe tuoh singoh trok ureuëng keunoe u gampông lam Sabang. Na janggot saboh reugam, ijak keunoe mak jak peugah bak droeneuh hanjeuet peuduek dakwah, ijak keunoe jak peugah bak droeneuh hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, ijak keunoe jak peugah bak droeneuh hanjeuet meukhauri maulud. Kira-kira mak neupatéh peue han? Oh, neupatéh peue han? Teukeudi trok ureuëng lagée meunan mat bak janggot péh bak seupal. Pakon tuan peugah lagée meunan mak? Keunoe mak neukalon. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe. Mak, ayah, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, neu mak peue teuma nyang teujadi bak gampông geutanyoe malam nyoe. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe ayah, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe mak, peue teuma nyang teujadi malam nyoe di gampông geutanyoe. Yang pertama sekali, terjalin kembali silaturahmi. Mak, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, meusapat ureuëng, walau lam ujeuen rhah, walau lam geulanteue that, ureuëng lam Sabang malam nyoe mak geuteubiet, ilong bunoe siteubayang lôn hana ureuëng malam nyoe. Tapi alhamdulillah, antusias tanyoe ureuëng gampông lam Sabang. Malam nyoe walau lam ujeuen rhah, walau lam geulanteue that, tateubiet mak, nyoe merupakan satu adalah menjalin kembali silaturahmi. Tapakat syahra, tapakat urui sampoe rumoh, tateubiet mak keunoe malam nyoe, meusapat tanyoe sinoe, nyang beureukan treb ka hana meurumpok, malam nyoe mak bersua kembali. Menjalin silaturahmi perintah dalam agama. Menjalin silaturahmi neuyue lé Allah. Mak, Allah neuyue mak bak geutanyoe senantiasa kita menjalin hubungan silaturahmi. Malah Rasulullah na ancam, peue teuma na ancam lé Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han akan tamong syeuruga Allah ureuëng nyang koh hubungan silaturahmi. Mak, meunyoe tanyoe manusia uroe nyoe tuan lakée meuáh, nyang tameuudeb bak akhé zameun, ka meulai meuudeb tanyoe uroe nyoe, treb-treb, ka meulai tameuudeb tanyoe meubeungéh-beungéh ngon saboh gampông uroe nyoe tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Maka neupeugah lé Rasulullah, adak neutikui tangah mak neuibadat, 1000 goe jeuet neujak haji, 1000 goe jeuet neujak umrah, adak maté neuh tanoh suci, maté neuh teungoh neucom Hajar Aswad, meunyoe meudesya ngon manusia, hana meuáh bak Allah Subhanahu wa Taala. Ubena ibadah droeneuh mak mardudatun geutulak lé Allah. Maka malam nyoe alhamdulillah terjalin kembali silaturahmi. Tanyoe meusapat uroe nyoe mak. Uroe nyoe ayah tuan lakée meuáh, rab rata gampông uroe nyoe ureuëng ka meulai peucah beulah. Rab rata gampông uroe nyoe mak lôn ureuëng jak-jak. Dari buleuen 9 ulôn tuan jak, seluruh Aceh ka ulôn tuan geudham mak meutuah. Watée takalon uroe nyoe rab rata gampông mak ayah. Rab rata daerah uroe nyoe mak ureuëng lam gampông uroe nyoe peucah beulah. Ureuëng lam gampông uroe nyoe ka meukelompok-kelompok. Ureuëng lam gampông uroe nyoe ka beungéh-beungéh mak. Ngon saboh gampông tanyoe ka tameucre-cre bri uroe nyoe. Pajan phon karu ureuëng lam gampông? Na neutujan pajan phon karu ureuëng lam gampông? TikTok gara-gara watée saáh piléh geuchik. Nyoe beukon. Daerah lôn ini. Tuan lakée meuáh mak. Pajan nyan keujadian uroe nyoe mak neukalon. Keuchik uroe nyoe kon keuchik jameun, meunyoe keuchik jameun geupiléh lé ureuëng tuha. Geukheun lé ureuëng tuha, na padeb-padeb droe ureuëng tuha neukheun, gata cocok jeuet keu keuchik, ék keuchik. Uroe nyoe mak piléh keuchik sinoe i Aceh lagée tapiléh gubernur. Uroe nyoe piléh keuchik inoe i Aceh lagée tapiléh bupati. Ladôm mak tuan lakée meuáh daerah kamoe deh, hana sah geuék keu keuchik meunyoe hana sireuk. Teutap beuna sireuk paleng kureueng 50, 50, 50, 50. Inan phon mula karu mak, inan phon mula tanyoe paki. Keutika na dua droe caleg, tuan lakée meuáh, na dua droe keuchik geukeuneuk ék lam gampông, keuchik A ngon keuchik B. Antara keuchik A ngon keuchik B, nyoe na pilihan maséng-maséng. Masyarakat juga na pilihan droe maséng-maséng. Blah deh seubahagian, blah noe seubahagian. Nyang blah deh peugah keu nyang blah noe, nyang blah noe peugah keu nyang blah deh. Nyan ka meulai phon meukelompok-kelompok mak tuan lakée meuáh. Meunan watée saáh piléh keuchik tuan lakée meuáh. Meunan meunang sidroe keuchik. Meunang keuchik A mak meutuah. Nyai nyang keuchik A watée saáh ka meunang ka jeuet keu keuchik. Nyang keuchik meunang peugah keu keuchik talo, nyang keuchik talo peugah keu keuchik meunang. Trok bak duek bak keudè kupi, laén-laén keudè kupi. Daerah kamoe deh, mak. Ureueng agam, ureueng agam daerah kamoe deh. Asai ka geuduek bak keudè kupi, oh po ti Allah. Até geurumpok peugah haba, Allahu Rabbi kon keuneuk peugah mak. Ladôm babah ureueng agam daerah kamoe ngon babah ureueng inong leubeh babah geuh nyan. Ureueng daerah kamoe deh mak, tuan lakèe meu'ah. Asai ka geuduek bak keudè kupi ka peue na peue saja geupeugah. Blah deh keudè kupi keuchik talo, blah deh keudè kupi keuchik meunang. Nyan teuka duek bak keudè kupi di ureueng agam daerah kamoe, asai sabe-sabe duek ka peugah. Nyan pokok jih asai ka duek inan bak keudè kupi, na peue saja geupeugah. Han paih keuchik, han paih keu imum, han paih peurangkat desa, hana paih sinyoe, hana paih sijih, hana paih po pulan nyoe, hana paih po pulan jih. Tapeuriksa sang-sang cara geuh nyan nyang na paih, laén gob bandum hana paih. Asai ka duek ka peugah keu po pulan nyoe hana paih, po pulan jih hana paih, sinyoe hana bèrèh, sijih hana bèrèh. Tuan lakèe meu'ah mak, inan phon mula karu mak geutanyoe. Teuôt sidroe ureueng agam kheun po keuchik. Meukeunak keuchik mantong. Yoh goh tapiléh jameun ka nyoe keudeh. Meunan lheueh tapiléh gobnyan. Meunan gobnyan jeuet keu keuchik. Watèe na péng BLT lam gampông, geubagi keu syedara ma geutok. Teuôt lé ureueng agam laén. Po keuchik, meukeunak keuchik mantong. Yoh goh tapiléh jameun ka nyoe keudeh. Meunan lheueh tapiléh gobnyan. Meunan meunang gobnyan. Meunan gobnyan jeuet keu keuchik. Watèe na breueh raseuki, watèe na péng PKH, geubagi keu duthon droe geuh saja-saja. Na rôh droe linoe mak? Na rôh droe linoe? Hana, insya Allah ureueng agam sinoe, ureueng agam jroh-jroh. Keu nyoe mak? Hana ureueng agam sinoe, hana. Nyoe ureueng agam sinoe, ah. Nyoe sinoe, nyoe sinoe, ya hana, nyoe sinoe. Meunyoe sinan, sama lagèe badong sini. Ureueng inong laén lom model, tuan lakèe meu'ah. I kamoe ureueng agam bak keudè kupi, ureueng inong laén lom cara. Ureueng inong le manoe-manoe seupôt biasa. Le manoe-manoe seupôt dong bak babah pintoe. Heeh, le manoe-manoe seupôt dong bak babah pintoe, kuprak ôk dua goe saho. Lheueh geukuprak ôk dua goe saho, hôi kak rumoh blah deh. Kak Ti, keunoe. Kak Syah, keunoe. Beudôh Kak Syah jak Kak Ti mak, tuan lakèe meu'ah. Meunan trok keunan bak rumoh. Na balèe sapo-sapo i keu rumoh. Tapike mak ateueh talewat i gampông ureueng lam Sabang, tapike balèe beuet. Rupa jih balèe mupat. Asai ka seupôt ka duek mak, tuan lakèe meu'ah, nyoe leubeh kureueng meunoe mak geuduek. Asai ka geuduek nyang buka Samadiyah phon po rumoh. Keu lé po rumoh. Ah, padang ka teupeu. Cukup gawat keujadian di gampông tanyoe. Ubé raya masalah. Beutôi lé Kak Syah, peue dah ka peugah meunan teupeu tan. Eh, roh hana ka teupeu ubé raya masalah putra. Barosa, jeulaih kukalon lé mata. Putra, keuchik geutanyoe geupuwoe kulkas dua boh pintoe. Teuma, hai peue teuma nyan geubloe ngon péng gampông. Seuôt Kak Syah. Hai, bak lôn pih na bacut, putra. Barosa kujak bak nujoh. Teuma, kuduek di sampéng peurumoh Teungku Imum. Teuma, kukalon bak jaroe peurumoh, kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Oh, dudu meuh ubé raya. Teuma, hai peue teuma keuchik ngon Teungku Imum sekongkol. Nyan péng gampông. Neukalon tan mak meutuwah, neungieng hana ka neuupat. Hai, desya meu-upat, neutikui tangah nibak. Hana meu'ah bak Allah, meunyoe gohlom meu'ah bak manusia. Nyoe lôn yakin malam nyoe mak, tanyoe bandum na desya. Lôn yakin mak, tuan lakèe meu'ah, tidak ada manusia yang tidak punya dosa. Maka geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe nyang kadang-kadang ka pernah tameudosa mak. Uroe nyoe lam gampông cit mangat that taupat keu peurangkat desa. Cit mangat that taupat lam gampông uroe nyoe keuchik keu Teungku Imum. Ukuran Teungku Keuchik ngon Teungku Imum watèe keunong seurangan bak masyarakat hana geudoho kini, kiri kanan, depan belakang, atas bawah, iseurang habéh-habésan. Peureuséh lagèe keunong seurangan keudeh u Israel, Israel seurang keudeh u Palestina mak. Diseurang keuchik, ipeugah hana paih nyoe jih segala macam. Padahai ladôm mak, tuan lakèe meu'ah, hai, oh, ho nyoe. Lôn ka lôn bela keuchik mak, keuchik droen that nyoe barô lôn turi. Ka lôn jak bela gobnyan, nyoe lôn bela keuchik-keuchik, ubé na keuchik nyang na i Aceh. Keuchik mak lam gampông, han jeuet geupeugöt kiban nyang galak gobnyan. Han jeuet. Meunyoe salah-salah bak geupeugöt kiban nyang galak gobnyan, ipeuthok gleueng bak jaroe, ihôi lé Kapolres. Han jeuet geupeugöt kiban nyang galak, tuan lakèe meu'ah. Ikheun ideh pusat, Pak Keuchik, nyoe pat na péng gampông Pak Keuchik, péng BLT. Nyoe péng nyoe Pak Keuchik, neupuwoe keudeh u gampông, neupuwoe u lam Sabang. Neucok péng nyoe neubagi keu ureueng gasien Pak Keuchik beuh. Göt neukheun Pak Keuchik. Trok keunoe u gampông lam Sabang, nyang jeuet keu sakét ulèe Pak Keuchik, nyang jeuet keu sakét ulèe peurangkat desa, watèe péng BLT geukeuneuk bagi keu ureueng gasien, nyang kaya pih peugah droe gasien. Na inoe lam tabang. Nyan meunyoe teukeudi na model lagée meunan, nyan kaya paléh. Adum rumoh ubé-ubé raya, tuan lakée meu'ah. Ubé-ubé raya rumoh beton, ubé-ubé raya. Geujeuet tipék mak bak pintoe rumoh. Ini keluarga kurang mampu. Nyan meunyoe na ureuëng kaya model lagée meunan, nyan kaya palis. Hak ureuëng gasien beumeureumpok keu gobnyan, inoe jeuet sakét ulée keusi. Maka mak tanyoe nyang meudesya, tuan lakée meu'ah. Meudesya ngon Teungku Imum, lakée meu'ah bak Teungku Imum. Meudesya ngon Teungku Keuchik, lakée meu'ah bak Teungku Keuchik. Keupeue neubli watée dong, bak Keuchik lakée meu'ah. Bék bak lôn mak tuan lakée meu'ah. Ho neuh. Nyan meunurot lôn kalon hi Keuchik droeneuh. Tuan lakée meu'ah mak. Meunyoe taeu bak gamba Keuchik, bereh. Ganteng sama lagée lôn cit. Meunyoe asli bacut taho lagée abah nyan. Lôn meunyoe bak foto kan hi meubleh di angén. Meunyoe asli lagée daru kling hi teuh. Mak tuan lakée meu'ah. Meunyoe nyan reutak Keuchik mak, meunyoe droe na desya, meusti jak lakée meu'ah. Tuan lakée meu'ah, meunyoe nyan reutak Keuchik. Ilôn lôn turi that meudeh hana, tapi lôn tuoh kiban gobnyan. Meunyoe nyan reutak Keuchik, tingkat saka mantong sikilo sapo neuba jak lakée meu'ah, geupeumeu'ah. Tingkat saka mantong sikilo sapo neuba jak lakée meu'ah, geupeumeu'ah mak. Meunyoe nyan Keuchik. Meunyoe seumpat roh lôn Keuchik inoe gampông lam Sabang nyoe, meunyoe gohlom neuba moto Avanza saboh hana kupeumeu'ah. Maka meunyoe hana meu'ah bak manusia, hana meu'ah bak Allah. Maka mak beuhati-hati keutika tanyoe meudesya, ka tameukoh-koh hubungan silaturahmi, neutikui tangah ibadat. Oh, adak beu-1000 goe jeuet neujak haji, 1000 goe jeuet neujak umrah, 1000 rakaat neuseumayang malam, meunyoe meudesya ngon manusia, ubena ibadah droeneuh mardudatun, geutulak lé Allah. Geutulak lé Allah mak tuan lakée. Uroe nyoe i gampông lam Sabang uroe nyoe mak. Tuan lakée meu'ah. Nyoe mak tiga-ga lôn duek mak tuan lakée meu'ah beuh. Lôn tuan duek tiga-ga. Seubeuna droe nyang beutôi duek ureuëng dakwah jih. Ureuëng dakwah geuduek, ureuëng deungoe geudong. Nyoe kiban malam nyoe. Teuka lôn duek lôn neudong droe kiban na pakat. Nyai hana pakat sagai. Lôn tuan lakée meu'ah mak, beutôi-beutôi payah lôn duek tiga-ga. Kareuna nyoe hana tadong peugah pilih kiban ka keuadaan. Ti hana meuninggai sagai teuk. Mai lôn meunyoe meuninggai leubeh gét lôn lakée meuninggai, bu meuninggai teungoh lôn dakwah. Amin teuôt. Nyan tak jeunazah lôn keudeh matang geulumpang dua apa? Bukan kisah bak lôn keuneuk peugah putra tanyoe. Mak, uroe nyoe di gampông lam Sabang nyang cukup aneh, nyang cukup hireuen dalam, geumeubeungéh-beungéh kan ngon peurangkat desa, geumeubeungéh-beungéh kan ngon keuchik, geumeubeungéh-beungéh kan ngon Teungku Imum. Nyang cukup gura lom uroe nyoe, na ureuëng gampông lam Sabang uroe nyoe mak, geumeubeungéh-beungéh kan ngon ureuëng gampông mantong, ngon soe si Teungku, ngon ureuëng sampéng rumoh. Ngon ureuëng sampéng rumoh, uroe nyoe tanyoe tameucre-bre mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kadang ladôm mak tuan lakée meu'ah. Na rumoh kadang watée teu'ah, watée geumeubeungéh ngon ureuëng sampéng rumoh. Blah noe rumoh peugét pageue 3 mètè. Blah déh geupeugét pageue 7 mètè. Nyang blah déh bék deuh eu blah noe, nyang blah noe bék deuh eu kalon blah déh. Teutatanyong hai kak, peue ilée masalah idon paké duan ka jameun ka hana gét-gét neuh. Geuteuôt lé kak nyan, hai Teungku kiban han tapaké kiban hana beungéh-beungéh. Cukup sakét até lôn. Iji Teungku kan lheueh bloe manok han ék peugét geureupôh. Lheueh bloe iték han ék peugét geureupôh Teungku, sabé iték jih, sabé manok jih, atô ék bak teurah rumoh lôn. Tiga dua goe lôn peugah hana ideungoe Teungku, keu lhée goe lôn beudôh lôn lheueh atô ék bak teurah rumoh jih. Inan phon mula karu mak. Inan phon mula punca paké tanyoe sampoe 'an uroe nyoe hana gét-gét. Ureuëng jameun mak di gampông lam Sabang, ureuëng jameun. Oh, kop ingat lôn. Hai ngon ié aqua ka jeuet karu. Upo ya Allah ureuëng lam Sabang nyoe ngon ié aqua 500 karu. Bék karu, teunang mantong, tatem nyan teuh buat bloe lôn. Peue nyoe? Meu ié pih don ié putéh karu ka tinggai taha babah keudéh u langét, empat na ié Allah bri that jai. Buka. Ha nyoe. Ié 500 karu meunyoe ngon péng BLT brat lom karu sang gampông nyoe. Nyan barô ié 500 meunyoe ngon BLT sigeumiyueb-yub. Buka, ha nyoe, perhatikan keu papan tulis keunoe balek lam asot. Mak, ureuëng jameun di gampông lam Sabang mak tuan lakée meu'ah. Hana mangat geupajoh kuah pliek nyang geutagun, meunyoe gohlom geuintat keu ureuëng sampéng rumoh, ureuëng jameun. Hana mangat geupajoh kuah simanok nyang geutagun, meunyoe gohlom geuintat keu ureuëng sampéng rumoh, ureuëng jameun. Uroe nyoe di gampông lam Sabang mak tuan lakée meu'ah. Mak, ngon ureuëng sampéng rumoh uroe nyoe ka iteubiet su. Peue treuk iteubiet su, lo lo gue gue, siapa lo siapa gue, nggak ada urusan gitu loh. Ngon ureuëng sampéng rumoh. Tuan lakèe meu'ah ngon ureueng sampoe rumoh tanyoe lagèe nyan ka iteubiet su uroe nyoe mak. Maka wasiet lôn malam nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Neutikui tangah ibadat meunyoe meudosa ngon manusia, hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. Tidak ada manusia yang tidak punya dosa. Hana ureueng nyang hana dosa. Nyoe malam nyoe nyang deungoe haba lôn, droeneuh nyang duek malam nyoe mak droeneuh lôn yakin meunan dosa. Lôn nyang peugah haba malam nyoe raya lom dosa. Semua kita punya dosa. Maka neupeugah lé Allah, sebaik-baik manusia mereka yang telah berbuat dosa senantiasa bertaubat. Meudosa ngon Allah, lakèe meu'ah bak Allah. Meudosa ngon manusia, lakèe meu'ah bak manusia. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, senantiasa lé geutanyoe mak, kiranya kita pernah buat salah. Tanyoe uroe nyoe kadang-kadang ladôm na seubahagian ureueng gampông lam Sabah geukheun, "Hai Teungku, ilôn han ék that kujak peureumeun ngon masyarakat, han ék that kujak peureumeun ngon ureueng sampoe rumoh. Ilôn nyang peunteng ngon Allah ka bèrèh." Hai, mak, ladôm ureueng na bahasa iteubiet lagèe meunan. "Ilôn nyang peunteng ngon Allah mantong ka bèrèh. Seumayang na ilôn, puasa na ilôn, jak haji na ilôn, umrah na ilôn, jak beuet na ilôn. Keu soal ureueng sampoe rumoh, keu soal ureueng gampông, hana urusan ngon lôn." Hai, droeneuh mak, nyang peureulèe urusan droeneuh beugöt ngon Allah, tapi hana göt urusan droeneuh ngon manusia, ubena ibadah droeneuh mardudatun, geutulak lé Allah. Bèk ladôm manusia na teubayang meunoe teuingat geuh, "Ilôn nyang peunteng ngon Allah mantong ka bèrèh." Teubayang na, puasa na, jak haji na, meuseudeukah na, jak beuet na, majlis taklim hadir, tapi ngon ureueng sampoe rumoh hana göt. Mak, ngon ureueng gampông hana bèrèh, ngon keuchik hana jeulaih, maka droeneuh mak neutikui tangah, ubena ibadah mardudatun, geutulak lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keudua mak, peue treuk nyang teujadi nyang keudua ngon beureukat na dakwah malam nyoe. Peue treuk Teungku teujadi ngon gara-gara na dakwah malam nyoe? Maka bèk sagai-sagai jak peugah lé ureueng hanjeuet peuduek dakwah. Nyang peurtama ngon na dakwah teujalin keumbali silaturahmi. Nyang keudua mak, ngon gara-gara na dakwah malam nyoe teudeungar keumbali bacaan seulawat keupada Nabi Muhammad. Mak, baca seulaweuet keu Nabi Muhammad geuyue peugeutham. Baca seulaweuet keu Nabi Muhammad geuyue peugeutham. Soe yue mak? Kon nabi nyang yue, kon malaikat nyang yue, kon ulama nyang yue, kon gurèe nyang yue, tapi meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mutlak mak peurintah Allah. Pajan neuyue lé Allah? Meutuléh mak dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureueng gampông lam Sabang hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Seunantiasa mak neuyue meuseulaweuet keu Rasulullah. Malam nyoe mak teukeudi hana dakwah. Oh. Ka teungeut nyoe. Teukeudi hana dakwah malam nyoe mak, idon di rumoh teungeut keu droeneuh, idon di rumoh neuéh-éh keu droeneuh, idon di rumoh neuduek-duek keu droeneuh. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh uroe nyoe mak, mantong na meu-eu baca seulaweuet keu Nabi Muhammad? Mantong na meu-eu baca seulaweuet keu Nabi Muhammad? Pajan mak neubaca? Pajan? Lam seumayang. Lam seumayang mak wajéb. Lam seumayang mak rukon. Hana tabaca seulaweuet lam seumayang, han sah seumayang. I luwa seumayang mak mantong na meu-eu meuseulaweuet. Pat takeuneuk cok lom hana lé mak, ka jareueng that-that uroe nyoe. Beda that ngon ureueng lam Sabang jameun mak. Meunyoe ureueng lam Sabang jameun kon kuliak peugah mak, ilôn cukôp ingat lôn yoh goh na droeneuh lom. Ureueng lam Sabang jameun. Oh, po ureueng lam Sabang jameun mak tuan lakèe meu'ah, tuan dan di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunan tuan dan di meunasah, geucok keupiah, geucok ija krông meunasah geujak mak. Ureueng tuha jameun. Ureueng lam Sabang jameun mak tuan lakèe meu'ah. Abu Syik, Abu Syik lam Sabang jameun. Abu Syik, Abu Syik uroe nyoe kon keudeh peugah ureueng lam Sabang uroe nyoe, tuan dan di meunasah, bak keudè kupi geutajong. Tuan dan di meunasah, lam blang geulok-lok. Ladôm kon keudeh peugah nyoe jih teuta uroe nyoe mak jamaah lam meunasah, weueh deuh. Paleng tinggai sidroe dua. Teuta umu santeut ngon umu meunasah. Watée geujak hana taré lé tanoh. Bagian jamaah nyang ka keunong asam urat, teujoh reuhat, kudé kurab, bina peunyakét, bandum meusapat. Bagian watée geujak mak tuan lakée meu'ah nyang meunoe geujak. Nyang model-model lagée meunan mak ahli jamaah uroe nyoe tuan lakée meu'ah. Nyang kreueh boh sapai, nyang kreueh ulée teuôt, pat awaknyan bak keudè kupi, bak lapangan bola keudoi. Abu Chik uroe nyoe mak beda ngon Abu Chik jameun. Meunyoe jameun ulak meulasah, uroe nyoe ulak i luwa meulasah, i dalam tidroe tan. Bék ilée tapeugah ureuëng biasa, bék ilée tapeugah jamaah biasa, uroe nyoe mak nyang cukup gawat. Keujadian realita i Aceh, kadang ladôm, bék ilée tapeugah jamaah biasa, bék ilée tapeugah masyarakat biasa, peurangkat desa hana ijak meulasah. Na inoe, mubuet. Bék ilée tapeugah keu ureuëng biasa, peurangkat desa hana meulasah, kiban cara. Ci keu meunyoe tingkat peurangkat desa mantong na lam masjid, na lam meulasah, nyoe lé yakin meunyoe ubé noe meulasah meudua boh saf ngon peurangkat mantong peunoh. Ubé noe meulasah ngon dua boh saf mantong peurangkat ngon peurangkat. Ikeue keu imum, ilikot keu imum keu syik, itapéng keu syik sekdes, blah noe ketua pemuda, blah déh kaur, kaur pembangunan, kaur nyoe kaur jéh, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha-tuha hi, bandum meusapat. Dua boh saf peunoh mak. Tapi uroe nyoe neuci kalon ngon ulée mata mak. Kan inoe ilu lam Sabang mantong. Meurangkapat lagée meunan uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah. Angkeu jeuet ukeue ho droen teungku imum, ho droen ureuëng, peukheun teungku keuchik, teukeudi teungoh neukeuneuk piléh peurangkat desa, neu-eu nyang tem jak u meulasah, nyang han tem yue jak lé asée keudeh. Bék lé, na meuri gata nyan. Hai ureuëng hana seubayang peurangkat desa, peurangkat desa hana geuseubayang, peurangkat desa hana geujak u meulasah. Bagaimana akan menjadi contoh? Peurangkat desa teungoh Jumat bak keudè kupi, man jeuet keu peurangkat desa. Meuka rumoh-rumoh peurangkat desa tateuk. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, tapi meunyoe ureuëng jameun mak tuan lakée meu'ah, ilôn kôb teuingat lôn ureuëng tuha jameun lam Sabang mak. Teungoh meugreb u meulasah geujak. Trok u meulasah lheueh seubayang lhée rakaat, lheueh seubayang lhée rakaat, lheueh seubayang lheueh meudoa, lheueh baca seulaweuet, u rumoh. Trok u rumoh geuduek mak siat lagée meunoe leubeh kureueng. Watée ka geuduek meunoe mak geucok buku saboh, na buku sajan geuh. Buku meunyoe bahasa tanyoe peugah buku Sirah Nabawiyah. Atau bahasa laén buku sejarah Nabi. Atau nyang mangat taingat buku hikayat Nabi mak. Geucok lé Abu Syik tanyoe mak, neubuka, neubaca. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjongan kami. Ureuëng tuha jameun, lheueh droe geuh geubaca seulaweuet, keu aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Lheueh droe geubaca Quran, keu aneuk cucoe geupeudeungoe Quran. Ureuëng tuha lam Sabang jameun mah. Tuan lakée meu'ah, nyan reutak aneuk manyak jameun di lam Sabang. Oh, nyan reutak ubena aneuk miet jameun mak hana geujak jok bak teungku lom. Reutak ubena aneuk miet. Reutak ubena aneuk miet gohlom geujak jok bak teungku, pakon? Karena geuteupeue nyan reutak ubena, nyan reutak bodrek nyan. Ah, tapeugah bri bak awaknyan. Ladôm teuta-eu teugeupeubuet teungku kon keu tapeugah mak nyan reutak ubena, ladôm na nyang model icok keupiah teungku ipeugah keu bola poli awaknyan. Iteumih teungoh ni. Geukheun teungku bék kamayang. Hana imayang rot keue, imayang rot likot teungku, teungku. Ka icok puréh lom. Bék kamayang, bék kacok-cok puréh ngon. Ka rot blah deh teungku, teungku ka icok Quran lom. Bék kacok-cok Quran ngon. Hana teuntée keumudian ka imeusu blah deh teungku, teungku ka igeuti aneuk kréh lom. Nyoe reutak ubena mak tuan lakée meu'ah, nyan reutak bodrek. Hai meusu teukeudi hana patéh, hai oh, hana patéh meusu kan? Neupeupré 3 minggu mak bék neujak jok bak teungku. Neupeupré 3 minggu, neucok sinyak neuh, neupeubeuet keudroe neuh. Bak ayah neupeubeuet. 3 minggu mantong bék neujok bak teungku, neupeupré neuyue jok bak ayah. Neuyue peubeuet bak ayah. Lôn yakin mak, bék ilée lôn peugah keu malam dua lhée peuet, malam phon kon ju meunyoe geupeubeuet lé ayah, malam phon 11 gadong punyueng sinyak. Di malam 11 gadong punyueng, dua malam ka 12. Teuleubut na 3 minggu ibeuet saja yah. Ôn punyueng hana lé aneuk mata ka talé. Biet-biet geuculek. Reutak ubena na peue tapeugah haba mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Tapi jameun hana ilam Sabang jameun, nyan reutak ubena mantong geupeubeuet lé Abu Syik, mantong geupeubeuet lé yah jameun, rata rumoh ilam Sabang mantong tadeungoe su. Alèh teubareh abah tiko bareh bu abu. Rumoh blah deh laén lom su. Ba teubareh ba, ba yue bareh bi, ba tiko bareh bu, ta teubareh ta, ba bi bu ta. Jameun mak ilôn Sabang tuan lakée meu'ah, rumoh blah deh ka laén lom su, blah deh ureuëng baca teulaweuet, blah deh ureuëng baca Quran, blah deh ureuëng baca dalail khairat. Jameun. Uroe nyoe mak di lam Sabang kon keu tapeugah kadang ladôm teungoh meugreb, teungoh bak televisi. Taroklah nyang na seumayang meugreb, meunan lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, laju bagah-bagah bak televisi cit. Putra buet geuh bak TV, na saboh filem, meunyoe baroesa siat mak na filem bak TV, judul jih Ikatan Cinta Suci. Nyang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan ngon gara-gara filem nyan hana meurumpok jak majeulis taklim. Ngon gara-gara filem nyan hana meurumpok jak takziah. Gara-gara nonton filem nyan mak tuan lakée meu'ah. Uroe nyoe tajak bak rumoh ureuëng lam Sabang uroe nyoe weueh teuma. Teuh tadeungoe kadang ladôm teungoh meugreb teungoh tadeungoe su i rumoh. Tomhe mujhko bata de, shaho mein aana, apne to dil ka bata de, shaho mein aana. Tajak rumoh blah deh laén lom su. Teri meri ye mujhko e, e, e. Tajak lom rumoh blah deh mak tuan lakée meu'ah. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih teungoh meugreb teungoh hana ideungoe pok baca teulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuteulaweuet, igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana teumpat geubaca seulaweuet. Tajak lom rumoh blah deh mak tuan lakée meu'ah. Keubeutulan rumoh blah deh nyan na saboh rumoh manyét. I manyét meutuwah nyan igoe ka lagée tiang gon. Siblah rot timu, siblah rot barôh tinggai igoe. Igoe nyan pih teungoh meugreb, teungoh hana geuteugon rem, mak teungoh meugreb, teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi. Curé! Geuteuôt lé Abu i luwa hana lôn curé. Hana teumpat mak geubaca, padahai baca seulaweuet keu Nabi mak peurintah. Teupeue peurintah? Peurintah Allah. Neuyue mak baca seulaweuet. Maka ureuëng jameun di lam Sabang kon kuliah peugah, lheueh droe geuh geubaca seulaweuet, keu aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Ilôn kôb teuingat lôn mak, oh. Trok bak tingkat mak ureuëng jameun di gampông lam Sabang. Oh, ka teungeut nyoe. Ureuëng lam Sabang jameun mak nyan cukôp teuingat lôn. Trok bak tingkat lheueh geumeulahirkan, meunan lheueh lahé sinyak geuh, laju bagah-bagah mak bak phon kon aneuk lahé geupeudeungoe kalimah thaibah. Geupeudeungoe azan mak ureuëng tuha jameun. Uroe nyoe mak tuan lakée meuáh di gampông lam Sabang uroe nyoe, lahé aneuk mantong na peudeungoe azan. Oh, lahé aneuk mantong na peudeungoe azan. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat, soe yue. Beuh neujak bék neujapék ceumalée. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong, lahé aneuk inong pih geuyue azan. Itanyoe aneuk agam taazan, aneuk inong takamat. Teuh awaknyan meutapeusalah teuka awaknyan. Imeunasah tu azan. Hayya 'alas shalah. Aneuk dara i rumoh lakée meuáh laloe ngon TikTok, "Sorry bang jago, ampôn bang jago." Imeunasah teungoh geuazan, "Hayya 'alas shalah." Aneuk tanyoe mak i rumoh lakée meuáh laloe ngon TikTok, geuhaba tapeugah bunoe. Sikok bagi duo, sikok bagi duo. Takeuneuk peusalah keu aneuk dara nyoe, hana salah awaknyan. Karena pakon? Manyak ikon hana geuazan. Padahai dari semenjak lahé aneuk mak, sunat mak tapeudeungoe bak punyueng sinyak azan. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Soe tukang azan? Teungku Imum? Oh, lôn pike Teungku Imum. Meunyoe bak Teungku Imum tayue azan mak, kon han geutem, geutem. Insya Allah geutem mak. Peue nyang azan nyan, Muhammadiyah pih geutem baca. Ka nyoe. Azan teuk teuma han mungken tagai mak. Meucontoh rumoh beulanan lahé sinyak, beudôh tanyoe tajak bak Teungku Imum tayue azan. Geubeudôh Teungku Imum geuazan. Gohlom trok hayya 'alas shalah, ka lahé rumoh blah deh. Teuleubot Teungku Imum dari rumoh beulanan plueng rumoh blah deh. Meuninggai Teungku Imum bagi plueng ya azan aneuk droe. Ka hana mungken mak. Bak soe tayue azan? Bak yah aneuk miet. Bak lakoe neuh. Oh, bak lakoe neuh yue azan. Tapi neukalon-kalon lakoe neuh mak. Neukalon-kalon lakoe neuh, meunyoe teukeudi lakoe droe tuan lakée meuáh. Kadang ladôm na model lakoe. EQ meujampu ngon ék punyueng. Bék neupaksa. Keunan ladôm lakoe mak tuan lakée meuáh, EQ meujampu ngon ék punyueng keunan. Bék ilée tapeugah u meunasah, u meuseujid geuh han tageujak. Bék ilée tapeugah jamaah seumayang biasa, uroe Jumat hana deuh i meuseujid. Nyan meunyoe na ureuëng agam i lam Sabang, uroe Jumat hana deuh i meuseujid, nyan kon ureuëng agam. Soe sigoe nyan? Bui tuha. Soe peugah nyan? Nabi mak nyang peugah, kon lôn untuk lôn bahas. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia gata bak thon. Kalon-kalon lakoe, bék neupaksa bandum lakoe. Abak na keujadian daerah ulôn tuan mak meunan lahé sinyak geuhôi lakoe geuh. Bang, sinyak ka lahé bang. Geupeugah teungku lahé sinyak mak, lahé sinyak bang geuyue azan bang. Nyoe sinyak ka lahé bang, neucok bang na azan. Geutamong lé ureuëng agam nyan lam kama mak. Watée geutamong lam kama, geukalon lam kama, mak droe geuh na inan. Mak tuan geuh na inan. Peurumoh geuh na inan. Mablin pih na inan. Mablin. Ureuëng tuha jameun i lam Sabang mablin geukheun. Uroe nyoe pane ka teuceuek, ureuëng uroe nyoe ka ikheun buk dos. Buk bidan desa. Jameun kon mablin tanyoe kheun mak. Dudoe geutamong lé ureuëng agam nyan ka geu-eu ka paloe kiban cara nyoe. Atra si atra ka meuramah. Ka keududoe geucok sinyak mak geuazan, tuan lakée meuáh. Geucok sinyak mak geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. I mak tuan kôb teunang até geuh. Geugeutuk dada lé mak tuan geukheun, "Oh po ya Allah meulintée lôn." Jeuet igoe azan, pakon han teugagoe meunasah, pakon han teugagoe meuseujid. Oh po ya Allah kôb teunang até lôn. Lagée meunan keuntang lagée na tinggai ulée titi na meusiploh thon. Rupa jih mak hana abéh geudeungoe lom. Itarek lé meulintée geuh. Asyhadu an la ilaha illallah akbar. Ka meuramah. Na kira neumanyak jipeugah haba iteuôt gawat that cara azan lakoe nyan. Maka meunyoe teukeudi na lakoe neumodel lagée meunan, yue geusé lakoe, "Bang, geusé droeneuh, WC, WC, WC." Uthé gobnyan keudeh yue jak lam WC, "Bang, minah, minah droen." Até ka neuyue minah gobnyan, cok sinyak mak azan lé tanyoe ureueng inong. Jeuet taazan tanyoe ureueng inong. Ék jeuet taazan tanyoe ureueng inong. Jeuet tapeugah han. Nyang han jeuet taazan mak i meunasah. Nyang han jeuet taazan i masjid. Bèk idon singoh neueu hana bileue i meunasah jak droen jak péh-péh mim. Dong jukeu keudeh u barat idon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ideungoe lé aneuk muda gampông lam Sabang, ieu droen nyang tukang azan, nyan meusigoe ngon meunasah itot nyoe. Inan nyang hana mungken mak tuan lakèe meu'ah. Nyoe ipat lam kama keudroe lahé sinyak. Silahkan peudeungoe ah. Lheueh na azan mak rot punyueng uneuen, neukamat rot punyueng wie. Aneuk agam meunan, aneuk inong meunan. Lheueh na azan lheueh neukamat, neubaca mak bak punyueng sinyak saboh surat Al-Qur'an. Saboh ayat Al-Qur'an, saboh surat Al-Qur'an, peue teuma surat Teungku tabaca? Surat Al-Qadar. Peue surat Teungku tabaca? Surat Al-Qadar. Ci tunyok jaroe nyang jeuet baca surat Al-Qadar. Bagah-bagah, sa, dua. Surat Al-Qadar, hana teuingat? Ka aman berarti péng lôn. Kiban neuk surat Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Ata geubaca lé Teungku Imum malam 15 bak tarawih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Nyoe mak neubaca sampoe 'an abéh, peudeungoe bak punyueng sinyak. Keupeue Teungku tabaca surat Al-Qadar nyan? Faedah neubaca surat Al-Qadar bak punyueng sinyak. Meutuléh mak dalam kitab I'anatut Talibin, tujuan dan faedah tabaca surat nyoe, rayeuk aneuk singoh mak, aneuk geutanyoe akan terhindar daripada dosa zina. Nyoe faedah tabaca surat Al-Qadar. Meunyoe éh uroe nyoe donya mak, sang lagée-lagée baca surat nyoe ka kon lé sunat. Peue si Teungku? Wajéb. Pakon tuan peugah lagée meunan? Karena uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah. Uroe nyoe 90,9% aneuk generasi Aceh uroe nyoe ka hana meuzina, éh mukadimah zina mak kana. Ka teupeh. Tuan lakée meu'ah. Maka neubaca surat Al-Qadar supaya aneuk terhindar daripada dosa. Hai Teungku, bék neujak peugah bah nyan keunoe aneuk kamoe hana nyang zina. Memang meuzina mak hana, tuan lakée meu'ah. Tapi mukadimah zina aneuk droen ka teupeh. Tah mukadimah zina Teungku, aneuk dara, aneuk muda nyang na di gampông lam Sabang, nyang dara lam HP dipeulara agam, nyang agam lam HP ipeulara inong. Lam agam na peulara inong meulhèe boh sapo, lam inong pih hana ipeukeundo jih peuna meulhèe boh sapo. Inoe lam Sabang na saboh agam imeuturi, daerah Sibareh na idéh sidroe, daerah idéh-idéh Jakarta sidroe. Buet malam putra, laloe layani agam 24 jeuem. Nyan malam-malam hana éh aneuk geutanyoe mak uroe nyoe. Nyan mukadimah zina. Kana neukalon uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, hana manyak uroe nyoe, meunyoe bahasa awak nyoe uroe nyoe, istilah bahasa awak nyoe uroe nyoe, pacar-pacaran. Nyan mukadimah zina mak. Ladôm teuh taeu hana manyak, upo ya Allah, ubinoe ulée mak meutuah. Teuh taeu ijai sikula barô glah lhèe SMP. Ijai sikula barô glah lhèe SMP mak. Teuh taeu panggilan keu aneuk agam, upo ya Allah, lagée sang barô beunikah. Ladôm panggilan papa mama. Alah, hai ceurapée madeueng geuh. Ladôm mak tuan lakée meu'ah glah lhèe SMP ijai sikula panggilan sayang, my lovely, my honey, my wife. Ladôm beb-beb. Ladôm na jak beuet keunan bak Teungku simalam dua malam panggilan jih akhi ukhti. Nyan malam buet hana éh mak tuan lakée meu'ah, laloe ngon HP. Asai ka iduek malam, asai ka iéh malam sambil iéh tuan lakée meu'ah mak. Hana manyak ubinoe brôk ulée taeu malam. Ladôm panggilan akhi ukhti, ladôm panggilan beb-beb, sayang, my lovely, malam jula bagian peugah haba ngon agam. Nyoe mak mukadimah zina, asai ka malam ka iji. Halo yang. Adek nggak bisa bobo. Ayang lagi ngapain? Udah makan belum? Udah tidur belum? Udah eek belum? Adek malam ini nggak mau bobo. Adek malam ini mau ditemenin sama ayang. Please, please, please. Nyan watée ikheun please, please, please nyan lé aneuk inong, i kamoe aneuk agam bulée kudok bak ulée iék. Nyan watée ka ikheun lé aneuk inong, "Bang, Adik malam ini nggak bisa bobo, adik lihat kelambu nampaknya wajah abang terus. Adik malam ini pokoknya mau ditemanin sama abang. Itu oleh Po Agam. Kan adik tahu sendiri, kita kan jauh. Adik di Lam Sabang, abang di Sibareh. Kan nggak mungkin kita dekat, kan kita jauh. Ah, masa abang nggak ngerti sih? Walaupun kita jauh kan bisa abang temanin adik melalui satu lagu kek. Alah, bak na ba kek lôn ka han kaba nèk-nèk geuyue tiga. Oh, Po ya Allah, poh 2 malam, mak tuan lakèe meu'ah sambil ipeugah ba ikheun lé Po Agam. Kan adik tahu sendiri. Abang bukannya nggak mau nyanyi, tapi suara abang seperti bambu terbelah. Nggak apa-apa, Bang, satu aja, please, please, please. Oh, Po ya Allah, meunyoe ka ikheun lé aneuk inong, please, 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 please nyan, i kamoe agam lagèe haba teupeugah bunoe mak, bulèe kudok bak ulèe, demi keu inong, itarek mak, poh 2 malam. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahaya trang ngon buleuen purnama. Teukeunang hai adoe wajah gata sayang, sang lôn kalon dinda, rab hi leumo agam. Poh 3 malam ikheun lé agam hi leumo agam, peue itu'oh lé po inong. Oh, duh, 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 abang, bagus sekali suara abang lagi dong. Itu'oh lé po agam, masa abang terus adik dong satu. Iti inong gampông Lam Sabang pih hana itiga rhem. Iji pi cari saboh. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana? Bang Dolah yang mirip dengan hantu, ke mana hendak ku cari? Poh 2 malam, mak. Teungoh-teungoh mangat peugah haba. Hai, oh, teungoh-teungoh mangat peugah haba, meutu bak HP si inong. Tut, tut, tut. Ikirém SMS lé po inong keu po agam, "Bang, pulsa adik udah sakratul maut. Kirimin dong buat adik 5.000 aja." Oh, po ya Allah, ladôm aneuk agam meunyoe ikirém lé inong, meunyoe iyue lé aneuk inong mak tuan lakèe meu'ah, ladôm aneuk agam lam detik ikirém. Keu mai meusaboh tumpôk eungkôt hantom peureunah ibloe. Keu yah meusaboh bungkôh rukok hantom peureunah ibri. Tapi demi keu si inong mak, oh po ya Allah. Tuan lakèe meu'ah, kareuna neueu aneuk agam kadang ladôm watèe ulang tahun si kakak iba kueh bebek keubeue keunan. Keunan. Idon cukôp seunang até neuh ladôm peugah bak teutangga lam hai, kheun bak teutangga, si kakak lôn ultahun, ultah. Na iba kueh lé Bang Aldo bek keubeue raya. Hai, ék kueh, ék keubeue nyan paleng ibloe lé si gam nyan 50 ribèe sagai. Bèk hana teupeue droe limong dua, bèk niat meuseunang droe deungon kueh 50 ribèe nyan. Hai, kueh aneuk ni meucuca lé agam nan teupeue. Hana tathèe tanyoe mak tuan lakèe meu'ah. Aneuk agam, oh, kamoe ureueng agam, até ka peuleueh pangkai lagèe meunan. Hana meuyak peuleueh meunan-meunan mantong neujak keudéh-keudéh. Meuh ka 4 juta leubeh ka uroe nyoe, tajak bi-bi meunan-meunan mantong. Ladôm aneuk agam buet siuroe-uroe tulak meuthén lam blang. Tut, tut, tut. Teuta eu rueng aneuk agam ka lagèe bleuet tho. Ilakèe pulsa lé aneuk droeneuh 10 ribèe. 50 meukirém. Hai, kon meukirém, meukirém tok nyan. Kalon jeuet neueu aneuk muda lagèe meunan hi. Oh, hana ya kirém-kirém tok, pakon lôn peugah meunan. Aneuk agam neuk meutuah, oh, aneuk dara. Bèk lé, na aneuk dara na lam keulawan nyan? Aneuk dara na lam keulawan nyan, nyang gohlom kawen na lam keulawan? Hana tatu'oh lé hi, teuta eu aneuk dara ka lagèe hi aneuk dara masa Belanda dum. Hana keu nyang mubleh meusidroe. Hai aneuk dara uroe nyoe ladôm glah lhèe SMP jai ulama, teuta eu bak muka keunong beudak Kelly. Putéh muka ka itam aki. Ladôm keunong beudak mustika ratu. Aneuk binoe ulèe ma ka keunong beudak mustika ratu. Ladôm ka putéh muka ka itam takue. Keujeuet lé lôn keuneuk eu toh aneuk dara hana taturi lé. Teugeuduk, bèk lé hana aneuk dara lam keulawan nyan. Nah. Pakon man hi lagèe hi aneuk dara masa Belanda dum. Mak tuan lakèe meu'ah, hai aneuk dara hai. Nyoe lôn buka rahsia aneuk agam malam nyoe beuh. Peue treuk teungku rahsia aneuk agam, lôn ureueng agam cit nyoe. Nyoe kubuka rahsia aneuk agam bak droeneuh. Hai aneuk dara hai, bila mana gata ka tameuhubungan ngon ureueng agam, beuhati-hati beuh. Bila mana gata neumeuhubungan ngon ureueng agam, beuhati-hati. Meunyoe peureulèe gata tameuhubungan, Tujuan untuk takeuneuk meunikah, kheun bak aneuk agam, "Bang, meunyoe droeneuh galak neuh keu lôn, meunyoe droeneuh peureulée neukeuneuk peureulée keu lôn, beudoh bang jak u rumoh lôn, jak u rumoh mak lôn, jak lakée lôn bak ayah, jak lakée lôn bak mak. Lôn yakin bang, meunyoe droeneuh beutôi-beutôi neujak, mak lôn geurestui tanyoe dua mak. Bang, lôn yakin, mak lôn, ayah lôn pasti neutueng droeneuh bang. Insya Allah, dua manyam geupeuleupah lôn lé mak." Dua-dua manyam geupeuleupah, insya Allah. Bék lé. Na meuri meuteuk kiban, meuhai that dua manyam tu kiban. Hah? Murah. Dua manyam, murah. Murah peue meuhai? Murah dua manyam, padum sidroeneuh? 20. Neujak beugadang, hana keudeh 20 lagée-lagée nyan hi. Lagée-lagée nyan 20 hai tali habéh. Ladôm lakée meu'ah, hai teungku aneuk lôn ka ijak sikula Akbit Akper. Ladôm na tinggai bak dayah atau ladôm memang siuroe nyoe ka teujaga, aneuk lôn teujaga that teungku. Na ipakek cadar lom. Wajar 20 manyam. Nyoe keuh ipakek cadar, teuiploh cadar. Ha. Ai, uroe nyoe mak dua lakée meu'ah, bék lé neujak peutheun aneuk deungon 20. Oh, lakée meu'ah, bék neupeusama ngon jeuramé jameun. Manyam jameun si manyam mak, oh po ya Allah, masa-masa lôn jameun. Masa-masa tuha, masa-masa muda lôn awai. Nyan yum meuh sekitar 1 juta 6, 1 juta 6, 2 juta tiga that. Uroe nyoe mak, oh po ya Allah, meunyoe aneuk muda u, na pu tapat-tapat u, trok tujoh langét keudeh, u lapéh tujoh langét, han meurumpok mak 20 manyam dua lakée meu'ah. Ai, dua manyam peuleupah, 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 peuleupah. Ka jibungkôh, peulewat ju, peulewat, peulewat ju, bék neupeutheun lé mak dua lakée meu'ah. Meunyoe bit neupeutheun, ada dua ék, trok jangak laén mak hai ék. Dua lakée meu'ah. Uroe nyoe mak aneuk neuh bila mana ka neueu mulai ka ék-ék eumpung, peunikah. Peukawén mak. Teuneuk aneuk neuh uroe nyoe ka mulai ék-ék eumpung, peunikah. Peukawén mak. Neupatéh haba lôn mak. Kana pakon nyang tatakot singoh akan teujadi zina. Nyoe nyang tatakot mak. Uroe nyoe idon neupeutheun, teutrok aneuk agam ijak u rumoh. Ladôm aneuk agam beuhôi kheun bak droeneuh mak. Lôn kujak keunoe mak, kujak lakée aneuk droeneuh mak. Ilôn hawa keuneuk meunikah ngon aneuk droeneuh mak. Geuteu'oh jeulimai. Pat keureuja? Padum gaji? Uroe malam keureuja peue? Itu lah aneuk agam nyoe untuk uroe nyoe mak. Gohlom that na keureuja meudeh. Hai keureuja pas-pasan meunan. Jeuramé ka na nyoe 45 manyam. Ah, meunyoe hana keureuja lom nyang jeulaih. Nyang mita keureuja-keureuja jih lé. Keunan ladôm ma lagée meunan. Tapi inoe insya Allah hana ka nyoe. Mak-mak inoe jroh-jroh lé yakin. Dua manyam ka geupeuleupah ni. Ka nyoe mak. Bék lé neupeutheun dua lakée meu'ah nyang tatakot pajan. Nyoe keuh watée saát droeneuh neupeutheun aneuk neuh, aneuk neuh sabe-sabe beugantungan keupada agam. 50 ribée kirém pulsa, 10 ribée kirém pulsa lam aneuk agam. Hai, aneuk agam geubri lé Allah 9 boh akai. Ingat beugöt. Ureuëng agam geubri lé Allah 9 boh akai. Tanyoe ureuëng inong saboh akai. Maka aneuk agam nyoe beuhati-hati, yo, aneuk dara. Aneuk agam na 9 boh akai. Hana akai rot blah noe ipakée akai rot blah deh. Maka beuhati-hati bila mana gata meuhubungan ngon aneuk agam. Karena aneuk agam na tujoh boh ulée. Aha, hap, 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 hap. Ladôm geuteuôt lé ma uroe nyoe tuan lakée meu'ah, "Teungku, Teungku, bék neujak peugah nyan inoe Teungku. Aneuk lôn na ibeuet Teungku. Insya Allah na ibeuet, na ijak beuet Teungku. 2-3 thon ka ibeuet Teungku, na ijak beuet Teungku. Aneuk lôn, peukheun nyang sidroe dua na teujaga Teungku, lôn jaga Teungku." Uroe nyoe donya neujak peugah neujaga aneuk neuh. Dua lakée meu'ah mak. Uroe nyoe donya dua lakée meu'ah mak. Bék ilée lôn peugah nyang na ijak beuet. Bék ilée lôn peugah nyang hana jak beuet. Dum nyang na ijak beuet mak, meunyoe ka meutepat ngon tanyan, nyoe keupiah ibapa dua. Idon ladôm neukheun, "Hai Teungku, Teungku, si kakak lôn na imeuturi, tapi imeuturi jih ngon Teungku." Ngon Teungku imeuturi. Teubayang lé ureuëng gampông lam Sabang teuka ngon Teungku hana masalah. Hai, peue idon dipike Teungku hana beudé ie sajan keuh? Beuteungku that jeuet meunyoe ngon tanyan, ibapa seuruban-seuruban. Maka lôn wasiet malam nyoe mak, sigohlom teujadi aneuk neuh imeuzina, bék sagai-sagai, pajan barô neupeurasa atra meunan. Keutika lé kirém pulsa lé agam 50, contoh. 50 ribée pulsa iboh lé aneuk agam, dua goe peugah haba ka abéh. Nyan nyang agam lé iboh lagée meunan, lé ibloe bajée, lé ibloe kueh, hana jak boh-boh péng seumarangan. Na reuncana cok tarek jih, na reuncana istilah tulak tarek lah. Watée ka ibi 50 ribée pulsa, 50 ribée pulsa, dua goe peugah haba ka abéh. Na saboh teuk pulsa nyang ikeuneuk pasoe lé aneuk agam keu aneuk droe meunan teupeu. Pulsa peue, Teungku? Watée ka itamong pulsa saboh teuk nyan, watée lahé pulsa nyan, siumu udeb jipeugah haba. Na muphom? Ya, ha, ya. Tée pruet ka meunoe barô di dara gampông lam Sabang ikheun, "Teganya, teganya, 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 teganya." Nyan keuh barô. Ya aneuk agam ka igeuti ban Honda keudeh u Sabang, keudeh u Malaysia ibeurangkat. Inan keuh barô peunyesalan. Barô itanyoe mak peunikah aneuk, keupeue lom? Uroe nyoe ka le keujadian lagée meunan, watée ka meupeuruhob barô peunikah. Nyan watée ka meupeuruhob adat-adat si manyam, ya hana masalah. Nyang peunteng beututôp bék malée. Hai, nyan neupeuzina aneuk neuh. Pajan lé jeuet model-model lagée meunan tapeugah. Uroe nyoe neu mak tuan lakée meu'ah, tanyoe uroe nyoe nyang peunteng watée ka meurahôb ka. Awak nyoe impakat jong cewek, ngon awak ngon aneuk droe impakat, tapeurahôb droe, tapeurahôb droe. Bah peukawen lé gampông, pre, pre, pre. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, maka gita baca lôn keuneuk peugah putra bunoe. Ureuëng tuha jameun di lam Sabang, ho ka trok lôn peugah bunoe. Aneuk meuneutuho han lé. Nyoe hana rencana, hana rencana deungon ya Allah lé keudeh. Kok hék tapeugah haba idon, hana teuho lé. Kiban lé dakwah malam nyoe, pura-pura aku. Ho ka trok lôn peugah bunoe, ureuëng tuha jameun mak manakala lahé nyan geupeudeungoe mak. Paleng kureueng surat Al-Qadar mak peudeungoe bak punyueng sinyak. Lôn teuingat that mak ureuëng Sabang jameun, mak ureuëng lam Sabang jameun tuan lakée meu'ah. Nyan trok lheueh droe geubaca seulaweuet, trok bak aneuk geupeudeungoe azan dari manyak keu mak. Rayeuk aneuk bacut geucok sinyak geupasoe lam ayôn. Trok lam ayôn mak tuan lakée meu'ah, lam ayôn geupeudeungoe lom kalimah thaibah ureuëng tuha jameun. Trok lam ayôn mak, aneuk geupeudeungoe kalimah thaibah, geupeudeungoe seulaweuet. Geuayôn sinyak sambil geukheun, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Taudeb neuk ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Han ék takheun neuk deungon babah. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma uroe nyoe ma 2024. Ma, ma tong, yah, yah plastik. Teugeutik aneuk lam ayôn mak tuan lakée meu'ah, teugeutik aneuk lam ayôn, lagée geutik tima lam mon. Teugeutik aneuk lam ayôn mak tuan lakée meu'ah, lagée geutik aneuk batée lam mon. Model adoe ureuëng teugeutik aneuk lam ayôn, ha? Eh ju, eh ju, pet ju, pet ju, pet ju. Aneuk miet lam ayôn keuot ikalon mai. Adong geudhôt lam ayôn, ka eh ju, ka pet ju, ka pet ju. Iturot that ka yah keuh. Teuka hai tem eh sinyak ka iturot ka yah, that akai geuh nyan iturot. Tuan lakée meu'ah, padahai Nabi mak neuyue bak geutanyoe, dari semenjak ayunan, peutuntut ileumé agama bak aneuk. Tuntutlah ilmu dari ayunan hingga liang lahat. Geuyue peurunoe mak. Aneuk miet han jituntut lé ileumé, tapi tanyoe peutuntut keu aneuk, peudeungoe, peudeungoe nyang gét-gét. Tanyoe uroe nyoe kon tapeudeungoe nyang gét-gét keu aneuk teuh. Dari lam ayôn kon tanyoe tapeungeut aneuk teuh. Nyan, ureuëng lam Sabang mak tuan lakée meu'ah, lam ayôn geupeungeut aneuk kon geupeurunoe. Teuh geupeungeut aneuk lam ayôn, neueu keunoe, neueu keunoe, nyoe peue lagée lôn peugah. Teugeutik aneuk lam ayôn, geukheun bak aneuk, "Hai, hai, ka pet ju, ka pet ju, ka pet ju. Ha, ha, tikoh, tikoh. Ka pet ju, ka pet ju, dijak, dijak, ka pet ju." Lewat lakoe geura likot, lewat lakoe geura likot geukheun, "Hai, ka éh ju, ka éh ju, ka éh ju, hai, burông, burông, burông." Ijeungeuk lé aneuk miet lam ayôn, "Oh po ya Allah, mak nyan ka ayah geupeugah burông." Meunyoe ayah burông, berarti mak, mak burông. Lam ayôn kon ka tapeungeut aneuk mak tuan lakée meu'ah. Padahai peurintah seunantiasa peudeungoe bak aneuk. Karena aneuk manyak nyoe mak ibarat keureutah putéh, tatuléh mirah, han jeuet keu itam, tatuléh itam, han jeuet keu mirah. Peue atra nyang tapeudeungoe, nyan iaphai. Bék nyang na carông aneuk manyak uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, bak babah nyang na carông iaphai, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Alèh teupoh boh, wallahu alam, tanyong bak awaknyan. Uroe nyoe mak pakon, karena manyak ikon nyai deungoe. Neueu manyak uroe nyoe tuan lakée meu'ah. Boh até gadôh. Nah, neueu peue tanyong bak lôn. Boh jih gadôh, peue tanyong bak lôn. Pakon, karena manyak ikon. Tapi insya Allah, meunyoe aneuk miet sinoe, donya jeuet, akhirat jeuet. Tanda neueu bukti. Anak-anak Nabi tiga laki-laki. Bereh. Nyan meuri, nyan meunyoe aneuk, nyan taterima, kiamat donya. Ina. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gita batat lôn keuneuk peugah. Seunantiasa mak bak aneuk. Nyoe aneuk nyoe ibarat keureutah putéh mak. Pakon uroe nyoe aneuk manyak jarang jiteumeunak? Jawaban jih mak hana laén, karena ma ngon yah i rumoh ureueng teumeunak. Teuôt lé ureueng lam sabah, "Hai Teungku, bèk neujak peugah kon-kon. Ilôn hana lôn jak teumeunak." Hai, meunyoe droen hana teumeunak, neupeugah aneuk neuh carông jiteumeunak gara-gara jiteubiet keunoe meunasah, teukeudi woe u rumoh mak hai jeuet teumeunak. Meunyoe ma ngon yah hana teumeunak. Pakon uroe nyoe aneuk manyak jiteubiet, jiteubiet peugah haba bahasa gasa, karena ma ngon yah i rumoh ureueng meututoe bahasa gasa. Maka peudeungoe bak aneuk mak nyang gèt-gèt, nyang jroh-jroh. Aneuk manyak nyoe mak ibarat keureutah putéh, tatuléh itam hanjeuet keu mirah, tatuléh mirah mak hanjeuet keu itam. Maka gita bak that mak lôn keuneuk peugah, seunantiasa uroe ngon malam, sabe-sabe mak lé geutanyoe seunantiasa beurseulawat keupada Nabi Muhammad. Oh, po ya Allah, ka teungoh 12 goe ka tarek. Mak mantong ék, mak. Nyoe ka jeuem paih poh 12, poh teungoh 12. Lôn ék bunoe teungoh 10, nyoe ka teungoh 12, paih 2 jeuem ka, mak. Dakwah teutap jih ho nyang tajak teutap 2 jeuem, mak. Nyoe hana teurasa ka 2 jeuem ka lôn peugah haba. Padahai panyang mantong na peureulèe lôn peugah. Tapi nyoe ka 2 jeuem, kiban, mak? Tatamah lom. Tamah. Meunyoe reuncana tamah, aci panitia meusapat lé sabe-sabe panitia, meunyoe na reuncana tamah, tatamah malam nyoe. Ha? Oh, teuingat ni don, kok brok pikeran nyoe. Nyan teutab peugah lagèe meunan langsong di ureueng lam saban teuingat, Teungku ujong buet tu, ya ujong-ujong buet nyan teureukah. Kan nyan idon pikeran nyoe. Idon kan nyan maksud, hai mak, lôn yue musyawarah uroe nyoe peue na reuncana tatamah watèe. Idon nyang ulèe teureukah, sagai idon peue neupike lôn mita teureukah keunoe. Ngon inoe pharebon kujak, pane na hiur mita teureukah lé idon. Jak lé keudeh. Pike tanyoe tajak ngon moto Chevrolet, ngon inoe pharebon tajak mita teureukah. Hana lôn mita teureukah lôn keunoe malam nyoe mahai. Oh, teukeudi na geujok malam nyoe, lôn cok. Nyang lôn jak meutasawuf droe hana ilôn watèe geujok meuteudong contoh, meuteudong na geujok teureukah lé ureueng. Ah, hana peue-peue Teungku, hana masalah, hana peue-peue. Ha, nike meunyoe geujok kuramah. Hana geujok Teungku, hana geujok kupreh. Hana hai mak nyan lumayan. Ilôn mak mubacut hana lôn pike keunan. Pakon hana lôn tuan pike keunan? Karena ka lôn teupeu nyang ka geupike panitia, jadi hana tuwah dikuat pike ilôn. Bukan keupeu ka keunan, mantong ék mak. Peunteng that ata lagèe meunoe, mangat roh sabe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Roh sabe tapeubuet acara lagèe meunoe. Roh sabe mak tabaca kalimah thaibah. Sabe-sabe gèt roh tapeubuet buet nyang gèt. Bila mana bak geutanyoe na ileumèe. Keupeue ileumèe? Ileumèe takeuneuk peugah ileumèe teuingat nyoe. Hai lé nyoe. Keupeue cit bagah that teuingat nyoe keu ileumèe? Alah, mak meutuwah lôn keuneuk peugah ileumèe, mak. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu, mak. I donya nyoe peurintah daripada Nabi Muhammad. Meunyoe peureulèe beuseunang donya akhirat, meunyoe peureulèe bahagia donya dan akhirat, meunyoe peureulèe bahagia sinoe i donya, bahagia singoh di uroe akhirat, seunantiasa mita ileumèe agama. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu. Hai syedara meutuwah hai, nyang na di gampông Lam Sabang, wasiet lôn malam nyoe keu ureueng droeneuh, seunantiasa peuhabéh umu sinoe i donya dalam keuadaan mita ileumèe agama. Bèk habéh umu geutanyoe, bèk habéh raseuki geutanyoe, wab gara-gara tamita raseuki. Kadang ladôm uroe nyoe lakèe meu'ah, uroe malam tamita raseuki, uroe malam tameuhareukat, sehingga han tarumpok ibadat, sehingga han tarumpok mita ileumèe. Hai syedara meutuwah hai, nyang na di Alue Lam Sabang, deungoe beupah, kiranya droen uroe malam neumeuhareukat, kiranya droen uroe malam neumita pèng, sehingga gara-gara neumita pèng hana seumpat neumita ileumèe, ubena buet nyang neupeubuet mak rhot jeuet keu hareuem. Beuhati-hati. Beuhati-hati. Tapeubuet buet i donya nyoe mak uroe malam meuhareukat, meuhareukat, mita raseuki, mita raseuki, tapi memang meuhareukat nyan ibadat mak. Ibadat. Tapi gara-gara tameuhareukat hana tarumpok mita ileumèe, sehingga hana teu'oh cara meuhareukat. Hana tateu'oh cara mita raseuki. Maka buet nyang tapeubuet di uroe-uroe jeuet keu hareuem, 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 hareuem. Dalam keuadaan hareuem, hareuem, hareuem sabe-sabe. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, peunteng beuna ileumèe agama, nyang mita ileumèe agama. Ureueng inong, ureueng inong nyang na di Lam Sabang mak na beuet. Ék na majeulis taklim, na neujak beuet. Pat? Meunasah. Ramé ureueng jak? Ulak-ulak meunasah? Ulak-ulak i luwa meunasah. I dalam peureté mayeuek-mayeuek lagèe haba bunoe tapeugah, nyang bèe ka lagèe bèe pijét. Nyang keu peureté ureueng-ureueng lagèe meunan. Nyang dara-dara, nyang agak-agak muda sangen, sika hana lé watèe, hana level. Nyang tuha-tuha meuteumpat lam balè beuet mak. Hai, Cukôp raya pahala tajak beuet, neupatéh lé. Oh, tiga tahadir bak majlis taklim, lagée ka taleueh takunjong ureuëng sakét 1000 droe. Neujak jak kunjong ureuëng sakét 1000 droe tu. Takheun ék tajak, takheun ék, takheun ék, takheun ék. Man watée tajak bak ureuëng sakét, na hana taba péng? Teuntu taba, paléng kureueng ka jeuet tanyoe gasien that 10.000, man 1000 droe. 1000 droe, ini ba péng 10.000, sidroe 1000 droe. Hai ék mak meutuwah. Tapi ngon beureukat tajak bak majlis taklim, siuroe tiga jak majlis taklim, lagée 1000 goe ka tajak bak ureuëng sakét. Pahala neubi lé Allah, tiga tajak bak majlis taklim, lagée ka 1000 goe mak takunjong ureuëng meuninggai. Tiga tajak bak majlis taklim mak, pahala luar biasa neubi lé Allah. Hai Teungku, ilôn meunoe beu lôn jak bak majlis taklim, kadang hana lôn teupeue peue tapeugah Teungku. Kadang si memang ilôn hana lôn tuoh deungoe ju hai Teungku hai. Hai. Adak beu hana neutuoh deungoe, adak beu hana neuteupeue, hana masalah mak, teutap jak. Hai Teungku man, mungken kadang-kadang kon han tajak Teungku hai. Tapi karena teungoh musém blang nyoe Teungku hék that-that uroe. Hai Teungku deuh hék that-that mak. Teungoh neujak, bék lé neuba kitab, bék lé neuba buku, bék neuba polpen. Peue si neuba, bantai ngon kasô ba meunasah. Ba bantai ngon kasô trok meunasah neukheun bak Teungku, "Teungku, cukôp hék lôn seumula bunoe uroe Teungku. Nyoe Teungku lôn lakée meu'ah Teungku, lôn duek bak sagoe Teungku, lôn cok keuseumpatan ideh lôn éh Teungku beuh. Geuteuôt Teungku pasti geuteuôt gét neuéh juga bak sagoe ideh." Ah, meunyoe tanyoe hana ulée pasti taéh keu nyan mak. Ah, hai meunyoe hana ulée, meunyoe na ulée insya Allah han taéh. Paléng-paléng ada taéh sara taduek meunan. Teungku geubaca kitab, na geubaca ka lhée ôn baréh, itanyoe na habéh ka meulhée ôn papeuen. Teungku geubaca bismillahirrahmanirrahim faslun. Itanyoe bak sagoe. Dudoe lheueh baca-baca kitab na teuleubot geubaca Teungku sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brak teukeujot, ka baca seulaweuet lagoe sare. Mak, adak hana neusimak. Adak hana neuteupeue. Droeneuh meurumpok pahala. Neupatéh? Oh, neupatéh? Idroeneuh lôn contoh lôn peugah sinoe i donya. Neupeugét samadiyah i rumoh neuh. Neupeugét khauri thon keu ureuëng syiek i rumoh. Watée neupeugét khauri thon ureuëng syiek i rumoh, neuhôi Teungku Imum, neuhôi ureuëng gampông, neuyue jak meudoa mak. Watée neukeuneuk jak meudoa, nyang idroen ka lheueh neupeusiab khauri-khauri rumoh. Trok rumoh ureuëng nyoe neukheun bak Teungku, "Teungku, neubaca doa Teungku bacut keu ureuëng syiek lôn, neuniet samadiyah keu ayah lôn keu mak lôn." Gét geukheun lé Teungku Imum, geubaca lé Teungku Imum. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tagoe blah deh. Igoe geubaca ratib, tagoe blah deh laloe ngon teucak. Laloe ngon teucak meukawen ngon sidroe geuh. Blah deh siteungeut, teungeut, meugroe-groe teungeut. Tagoe blah deh laén lom cara, igoe nyang karena geuduek ikeue hidangan, ikeue makanan. Igoe blah deh dibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Igoe nyan kon. Ibu tatamah, ibu tatamah, ibu tatamah. Nyan target, ampun teungku, ampun teungku target. Pokok jih nyang ka deuh ikeue geuh, ibu tatamah, ibu tatamah. Meunan lheueh geupajoh khauri, beudôh po rumoh, neukheun, "Terima kasih Teungku ka lheueh hadir bak teumpat kamoe." Lalu kemudian geubagi amplop teuh sapo. Hai, lôn tanyong bak droen, amplop nyang neubagi nyan na sadub bandum? Na sama bandum? Nyang beda keu Teungku Imum sagai sidroe, ka nyan? Laén bandum sama, ka nyan? Meunyoe 10.000 sapo, 10.000 sapo bandum, ka nyan? Lôn keuneuk tanyong, antara ureuëng teungeut ngon ureuëng baca, antara ureuëng baca ngon ureuëng hana baca, na sadub neubasoe amplop? Sama mak meutuwah, tanyoe hana tapeuriksa, ka nyan? Bandum sama tabi. Artinya putra, sinoe donya mak, ngon dub lagée meunoe mantong meurumpok, apalagi dengan Allah. Ho rot meurumpok, rot hadir tanyoe bak majlis taklim. Nyoe malam nyoe tuan lakée meu'ah. Nyoe malam nyoe na tapeugah haba, meuseujid inoe ka dua lhée jeuem teuh. Na dua lhée jeuem ka tapeugah haba inoe. Neuwoe siat teuk itanyong lé ureuëng nyang hana jak. Hai kak, peue geupeugah Teungku bak dakwah? Nyan nyang bèk katanyong hana kuteupeue. Dari phon geupeugah haba ilôn hana kuteupeue, sapeue lara adu hana kuthèe, hana kuthèe. Pokok jih kuteupeue tanyoe ka habéh. Hana teupeu sapeue mak. Walau hana meuteupeue sapeue mak, droen teutap meurumpok pahala. Ho rot meurumpok, rot hadir droeneuh bak teumpat acara malam nyoe. Rot droeneuh neujak. Malam nyoe double lom pahala. Ho rot double pahala, ngon gara-gara neujak mak na rintangan, yaitu ujeuen. Ngon gara-gara na ujeuen, meutamah lom raya pahala. Maka malam nyoe mak, selagi mana geutanyoe meusapat malam nyoe, beumeurumpok mak rida Allah. Lagée meunoe mak tanyoe meusapat, tameulakée, tameudoa, beulagée meunoe teungoh geupeusapat tanyoe di dalam syeuruga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa lé droeneuh mak, ho nyang neujak, pat nyang neuduek, seunantiasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geutanyoe beuna tatem mita iéleumé agama. Meunyoe ka na iéleumé mak, sangat mudah untuk tanyoe meuudeb di donya Allah. Meunyoe tanyoe ka na iéleumé agama, cukup mudah bak taibadat. Meunyoe ka beutôi mak lam iéleumé, ka beutôi lam ibadat, cukup mudah untuk tamong syeuruga Allah. Peue lom droeneuh ureueng inong, beda ngon kamoe ureueng agam. I kamoe ureueng agam, apa-apa meubak meuibadat, meutikui tangah, gohlom teuntée bisa meutamong syeuruga Allah. Tapi droeneuh ureueng inong beda. Droeneuh ureueng inong beda neupeugah lé Allah. Pakon? Karena ureueng inong nyoe geuanggap ureueng inong nyang sangat luar biasa. Ureueng inong nyoe geuanggap makhluk nyang mulia. Ureueng inong nyoe geuanggap makhluk nyang paleng luar biasa. Geujeuet geupeugah, ureueng inong nyoe ladôm ibarat lagée makhluk halus. Hai teupeugah makhluk halus, bék teubayang keu jin, kon. Makhluk halus, ureueng inong nyoe peunoh deungon leumah leumbut. Ureueng inong nyoe leupah leuphoh, leumik leuhoh. Nyan ureueng inong mak meutuah, identik ureueng inong itu leumah leumbut. Hai Teungku, teuma na goe sidroe dua ureueng gampông lam Sabang, ureueng inong gampông lam Sabang su lagée su geulanteue. Kana kadang sidroe dua teuh geuwoe lakoe tuan lakée meu'ah geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, cok adek." "Kumsalam." Ka neuwoe? Jak beungoh woe seupôt, woe sapeue tan. Sabe-sabe tasat, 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 meu'ék han lé. Hai meutuji geujak ngon honda nyan, geuwoe ngon honda nyan. Tanyoe ka meunan biasa tu. Meunyoe model lagée meunoe na su ureueng inong gampông lam Sabang, tuan lakée meu'ah. Jangankan lakoe droeneuh, jangankan kamoe ureueng agam, Iblih yo keu droeneuh. Peue lom kamoe ureueng agam biasa, dum Iblih yo keu droeneuh, peue lom kamoe ureueng agam biasa. Maka tanyoe ureueng inong teutap identik ureueng inong itu deungon gét leumah leumbut. Tanyoe ureueng inong mak neupeugah lé Rasulullah, cukup mudah untuk tamong syeuruga Allah. Nyoe malam nyoe mak nyang tinggai nyoe alhamdulillah hana meugerak. Walau na sidroe dua geuwoe mungkin na halangan. Kadang sekali geu-SMS lakoe geuh. Hai keunan ka hana teuoh tanyoe. Tanyoe bék brok zan keu gob. Lôn meunoe julu anggap. Nyang ureueng inong nyang woe kadang sidroe dua ka geu-SMS lé bang di rumoh. Jih wajéb nyoe sunat. Ka geuwoe, ka keu geuwoe kiban tapeugah teuma. Teuma nyang tatakot meunoe eunteuk na ureueng inong nyang geuwoe kadang ladôm janda. Nya nyang meuramah teuh, ho geuneuk jak. Nyang peue nyang beudôh janda. Oh, nyoe, ureueng inong mak malam nyoe nyang tinggai nyoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Sebagaimana neukheun Rasulullah, nyoe malam nyoe lôn keuneuk pakat droeneuh mak tamong syeuruga. Mak, nyoe nyang tinggai nyoe mak neutem tamong syeuruga mak. Lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, malam nyoe neutem tamong syeuruga. Dan yakin lôn mak, sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, droeneuh akan tamong lam syeuruga Allah. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, neutem tamong. Oh, neutem tamong. Hai Teungku, pakon neupakat kamoe ureueng inong tamong syeuruga? Lôn sayang lôn keu ureueng inong, keu ureueng agam hana urusan. Ureueng agam ho nyang geulôb, geulôb, hana urusan ngon lôn. Geuneuk lôb lam syeuruga silakan, geuneuk tamong lam neuraka pih hana urusan. Pakon Teungku droeneuh sayang keu kamoe ureueng inong? Karena neupeugah lé Rasulullah, singoh bak akhé zameun, keutika Allah neupeugét dua boh teumpat, syeuruga dan neuraka, neupeugah mak lé Rasulullah, nyang paleng ramé dalam neuraka, aneuk batée ngon ureueng inong. Nyang paleng ramé lam neuraka, aneuk batée ngon ureueng inong. Meunurot lôn survei, meunurot lôn kalon-kalon hi, sipeureuté ureueng inong lam Sabang. Maka malam nyoe mak tuan lakée meu'ah, lôn keuneuk pakat droeneuh tamong syeuruga, neutem tamong. Oh, neutem tamong. Ngon peue kamoe Teungku bisa tamong syeuruga Allah? Neupeugah lé Rasulullah, ngon peuet boh ibadat mantong mak sinoe donya neupeubuet, didasarkan iéleumé agama, jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak. Peue teuma Teungku? Nyang peurtama mak. Peue teuma Teungku nyang peurtama? Seunantiasa lé droeneuh ureueng inong. Meunyoe peureulée beujeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak neuh, rot pintoe sa silahkan tamong, pintoe dua silahkan tamong, trok bak pintoe lapan silahkan masôk. Atau neukeuneuk teubiet-teubiet tamong, tamong pintoe sa, teubiet pintoe dua, silahkan. Droeneuh ureueng inong bila mana nyang peurtama sekali neutem jaga seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Peue teuma mak nyang peurtama, jaga seumbahyang siuroe simalam limong boh, na neujaga mak? Oh, na neujaga. Kon jaga-jaga mantong. Geuyue peubuet. Na neuseumbahyang? Oh, na neuseumayang? Nyoe nyang tu'oh-tu'oh na, lôn keuneuk tanyong bak droen, hai. Nyang neupeugah na neuseumayang, rukon 13 padum boh? Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang 13 boh. Nyang peurtama ka wujud. Peurtama ni dua berdiri, lhèe teukeubi rukon tabaca. Peuet Fatihah, limong rukuk nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek. Na teuingat neuh? Oh, na teuingat neuh? Hai, nyan rukon seumayang, mak. Kiban cara mangat beutôi seumayang, beuna ileumèe. Droeneuh ureueng inong nyang neupeugah na neuseumayang, lam seumayang neupakèk teuleukom. Ureueng inong lam seumayang, huköm pakèk teuleukom, wajéb peue hana? Ulang sigoe teuk, soal beuraya, droeneuh ureueng inong lam seumayang neupakèk teuleukom. Huköm pakèk teuleukom keu ureueng inong wajéb peue hana? Meunyoe jawaban droeneuh wajéb, mak, beujeumat neujak beuet. Na wajéb ureueng inong pakèk teuleukom lam seumayang? Hana wajéb, tapeugah wajéb. Teungku toh peugah keu jih neujak beuet, mak. Kana tajak beuet jih ka cukup mudah. Hana wajéb tôp teuleukom. Nyang wajéb putra, tôp aurat. Tôp aurat hana meucéh ngon teuleukom. Adak beungèh ija kapan, silahkan. Idon hawa neukeuneuk seumayang ngon ija blak-bleuet nyan. Silahkan. Nyang peunteng aurat beututôp. Éh na aurat tanyoe ureueng inong lam seumayang, dari ujong ôk sampoe ujong aki, mak, han jeuet deuh. Nyang jeuet deuh tanyoe ureueng inong lam seumayang, muka ngon, lôn pike ngon punggong. Muka ngon teulapak tangan, mak. Nyoe beuna ileumèe, beuna ileumèe. Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Oh, nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan droeneuh. Keupeue neubri bak tulông, beungèh droeneuh peugah. Nyang peunteng droeneuh beuna seumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan tanyoe ureueng inong. Karena pakon singoh di hadapan Allah, hana geujak tanyong bak droeneuh ureueng inong. Hai ureueng inong, ureueng inong lam Sabang hai, gata na taseumayang. Aneuk ngon lakoe gata peue na seumayang? Hana geutanyong. Tapi kamoe ureueng agam singoh akan dipersoalkan oleh Allah. Hai ureueng agam lam Sabang hai, gata na taseumayang. Aneuk ngon peurumoh peue na seumayang? Nyoe persoalan geupertanyakan pada kamoe ureueng agam. Maka jeuet droeneuh ureueng inong, bèk ngon gara-gara lakoe hana geuseumayang, neujak peubeungèh droe keu lakoe. Hanjeuet, mak. Daerah lôn idéh na ureueng inong geukheun keu lakoe, teuntang lakoe hana geuseumayang. Nyan teupeu putra kheun. Peue lakoe, meukeunong lakoe mantong. 17 thon ka tameukawen meusigoe tan seumayang. Lagèe bui neupeugah droeneuh. Kana ladôm ureueng inong nyang cuba babah geukheun keu lakoe bui. Oh, bèk ilèe nyang lôn peugah neukheun bui keu lakoe. Bèk ilèe nyang lôn peugah neukheun bui keu lakoe, mak. Bèk ilèe nyang lôn peugah neuseuôt haba lakoe. Bèk ilèe nyang lôn peugah neubantah haba lakoe. Oh, dum hana neuseuôt sapeue, dum hana neukheun sapeue, ngon tingkat neupeutincu babah mantong lagèe babah tikoh teng keu lakoe, nusyuz droeneuh, mak. Kana meudeh ureueng inong lakèe meu'ah, teugoe lakoe, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cok Ade." "Eh, kenapa gitu mulutnya?" Kana, mak? Kana babah tincu lagèe babah bui kana? Nyan lam seukutika nyan droeneuh, mak, nusyuz. Ureueng inong nusyuz jangankan tamong syeuruga Allah, bèe syeuruga han geuteumé rasa. Angka jeuet, droeneuh ureueng inong ngon ureueng agam, beuhati-hati. Eh, beuhati-hati. Adak neueu lakoe neuh, kadang ladôm tuan lakèe meu'ah, neueu hi lakoe neuh. Bacut taho lagèe ulèe moto Chevrolet reuloh. Adak watèe neueu lagèe moto Chevrolet reuloh, meutuah, teutap idon syeuruga di bawah telapak kaki suamimu. Hati-hati, mak. Ngon ureueng agam hanjeuet tameukreueh, mak, tuan lakèe meu'ah. Kiban teungku cara hadapi ureueng agam? Hadapi ureueng agam, mak, ngon lemah lembut, deungon romantis, bèk beungèh-beungèh, bèk gasa-gasa. Ureueng agam beuleumah lembut jih tahadapi. Na teuingat neuh kiban cara lemah lembut droen watèe malam-malam phôn, watèe ban nikah? Na teuingat neuh? Na teuingat neuh watèe ban nikah jameun? Hana neumeunikah? Hah? Watèe ban nikah jameun, na teuingat neuh kiban romantis ngon lakoe neuh? Nyan beumeunan. Hai teungku, kiban takeuneuk romantis lom lakoe teuka umu 70. Adak 70 beuromantis cit. Teutap panggilan sayang. Oh, po ladôm kamoe ureueng agam, mak, tuan lakèe meu'ah. Na umu ka 70 thon. Ihôi sayang lé peurumoh. Oh, po ya Allah, bulèe kudok ibeudôh bak ulèe. Meukhot-khot na meuho tinggai. He, he, he. Ladôm tanyoe ban ka tuha, ladôm tahôi keu lakoe kon keu diak peugah, mak, tuan lakèe meu'ah. Na ureueng daerah gampông lôn idéh, geuhôi keu lakoe ka tuha geuh. Putra geuhôi keu lakoe, "Hai euk! Hai euk!" Peue hai euk? Idon nyan pike adoe ma nyoe. Lakoe teutap lakoe, wajéb tatakzim, wajéb tapeumulia. teutap beromantis jih. Sayang, meunan cara. Contoh, lé keunoe. Nikah jak awai droeneuh. Nikah jak awai droen peungalaman leubeh sigam nyoe. Keunoe kalian. Perhatikan ke papan tulis. Lé cara mak. Ketika suada di meunasah. As-salatu khairum minan naum. Kiban teungku cara tapeugoe lakoe? Neukalon keunoe mak, neugeusuk bak tapak aki lakoe neuh. Neugeusuk bak tapak aki lakoe neuh, neusah bak punyueng geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yuk." Hai teungku ka hék tageusuk-geusuk bak tapak aki, hana jaga geuh, neupeuék bacut, neugeusuk bak boh beutih geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yuk." Hai teungku ka hék tageusuk-geusuk bak boh beutih, hana teujaga geuh. Kiban cara, peuék bacut teuk. Geusuk bak boh pha geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yuk." Hai teungku ka hék tageusuk-geusuk bak boh pha, hana teujaga geuh paki. Ka jeuet éh nan bék lé neupeuék. Kutakot meunyoe neupeuék teuk kan jaga gobnyan, jaga peulaén rayeuk lom masalah. Beudôh droe neujak u mon keudéh mak. Neujak keudéh u mon, jak tueng seubayang. Lheueh neutueng seubayang, seubayang idroeneuh mak. Lheueh neuseubayang idroeneuh, neu-eu mantong teungeut geuh. Neuduek mak beutimang ngon ulée lakoe neuh. Bék neugeuduek ulée lakoe. Neuduek beutimang ngon ulée lakoe neuh, meusti inoe lakoe neuh, inoe droeneuh. Neuduek mak ikeue lakoe neubaca. Peue tabaca teungku? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Brat teukeujot lakoe, geukheun lakoe, "Hai, ho meuninggai tabaca Yasin?" Neuteuôt mak beugét-gét. "Hai bang, ka hék lôn peugoe bunoe kon seura gét-gét hana jaga neuh. Lôn pike ka meuninggai neuh lôn baca Yasin." Oh Po ya Allah, kamoe ureueng agam kôb teunang até mak, meukheun lé kamoe agam, "Oh Po ya Allah, gata peurumoh lôn, cukôp seutia gata keu lôn neuh. Bit nyoe lôn meuninggai teutem baca Yasin bak ulée lôn, hana lôn rumpok peurumoh lagée gata, lôn han akan lôn peudua gata, bit cukôp sayang lôn keu gata." Muah, geucôm lakoe. Tuboh-tuboh mak romantis ngon lakoe teuh, bila mana tapakek cara leumah le. Hai teungku, ka lheueh tapakek cara leumah leumbut, hana si geupakoe, hana si geupeureumeun. Bah meunan. Sakét até lôn teungku hai lôn, ui, lôn na lôn seumayang, gobnyan hana geuseumayang. Kôb sakét até, lam até mantong. Karena Nabi ka lheueh neupeugah jameun, kiban neupeugah lé Rasulullah. Yoh masa Nabi dilée saboh jan, na sidroe ureuëng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm nadara di hamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét akan wayang karab binasa, lôn mita ubat rata jeuet dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Nibak siuroe roh lôn kheun di lôn, Allah Tuhan lôn puléh aneunda, meunyoe éh puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon iek bui tuha. Ureuëng tuha jameun mak aneuk geusakét, geumita ubat rata apotek, geumita ubat rata dokto hana teuka puléh. Sehingga geumeukaôi teuk, putra geumeukaôi, lazem ateueh lôn, ya Allah, meunyoe teukeudi puléh aneuk lôn, lôn seumanoe jih ngon iek bui tuha. Meunan lé geumeukaôi meugiak mita teuk bui. Abéh saboh gampông lam Sabang nyoe giak mita bui. Jangankan bui tuha, bui muda hana barang. Bék lé na bui nyoe. Hana. Hék geugiak mita bui lé ureuëng nyan hana geurumpok geujak bak Nabi. Trok bak Nabi mak neutanyong bak Rasulullah. Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata, tamita ureuëng nyang tan seubayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka, tapreh sikeujab ujeuen di datang, meuisi rayueng tateun lé gata, nyan keudum paléh nyang tan seubayang, geuboh tamsilan lagée bui tuha. Nyang hana seubayang geuboh tamsilan lagée bui tu. Ureuëng agam hana seubayang, ureuëng agam bui tu. Ureuëng inong hana seubayang, ureuëng inong bui tu. Aneuk muda hana seubayang, aneuk muda bui tu. Aneuk dara hana seubayang, aneuk dara bui tu. Aneuk i rumoh hana seubayang, aneuk bui tu. Ban saboh rumoh hana seubayang gantonan, weu bui tu. Ho droe Teungku Imum, ho droe Teungku Geuchik. Teukeudi neukalon teungoh masyarakat droeneuh. Bak meugreb mantong neukalon, bék bak suboh, meunyoe bak suboh meukarat kamoe. Neukalon bak meugreb, kadang ladôm lakée meu'ah, teungoh meugreb, teungoh bak keudè kupi, teungoh meugreb, teungoh bak lapangan bola. Bék neukheun-kheun teupeu Teungku beuh, karena nyang teungoh lam keudè kupi nyan, karena nyang teungoh lam bak lapangan bola nyan, nyan kon ureuëng. Toh cit? Bui tuha. Idong mak meunyoe teukeudi beungéh that-that keulakoe hana teubayang, lam até mantong. Kiban lam até Teungku sambil neumagun mak tuan lakée meu'ah. Sambil neumagun, sambil neugawa-gawa kuah. Ya Allah, nyoe kuah nyang lôn tagun nyoe ya Allah keu bui tuha lôn ya Allah. Sambil neurah bajée geuh nyan lam até neukheun, "Ya Allah, nyoe bajée nyang lôn rah nyoe ya Allah, bajée bui tuha lôn ya Allah." Malam neuéh ngon geuh nyan lam até neukheun, "Ya Allah, malam nyoe lôn éh ngon bui tuha ya Allah." Bék raya that neumeusu, raya neumeusu gadôh igoe neuh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia gita batot, nyang peunteng droeneuh ureuëng inong beuna seumbah. Kamoe ureuëng agam han glah droe meuh lheueh droe meuh na teubayang, aneuëk ngon peurumoh hana teubayang, maka meuurusan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi cukup mudah droeneuh ureuëng inong, nyang peunteng droeneuh na teubayang jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak. Nyang keudua mak, peue Teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong mangat jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak. Seunantiasa mak neujaga puasa. Puasa peue Teungku? Kon puasa sunat, kon puasa Senin Kamis, melainkan puasa pada bulan suci Ramadan. Nyang keulhée mak. Peue Teungku nyang keulhée, seunantiasa lé droeneuh ureuëng inong mangat jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak, uroe nyang hawa. Seunantiasa mak neujaga keuhormatan, neujaga aurat. Tanyoe ureuëng inong wajéb mak tajaga keuhormatan. Neusayang mak keu lakoe, bék neuombar-ombar aurat droeneuh mak, bék neuombar-ombar keuhormatan droeneuh mak. Neusayang keu kamoe ureuëng agam nyang ka lheueh muba jeuramé keu droeneuh. Neusayang keu kamoe ureuëng agam nyang tieb uroe mak meuhareukat, meumita péng keu droeneuh mak. Bék droeneuh seumena-mena mak neujak peuleumah rata agam. Tuan lakée meu'ah, tanyoe ureuëng inong mak wajéb tahargai suami mak. Man meunyoe takalon malam nyoe, insya Allah luar biasa ureuëng gampông lam Sabang. Meunyoe takalon malam nyoe teuta-eu, opo ya Allah, keunong pakaian jilbab raya, tapike cut hajah mandum. Malam nyoe ta-eu lagée cut hajah mak tuan lakée meu'ah. Teungoh beungoh, nah, meunyoe malam nyoe ubé-ubé raya jilbab, teungoh beungoh nyoe model lagée meunoe. Kutu'oh that sama lagée mawa gampông lôn di idéh. Nyan keunong jilbab. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Teubiet u luwa rumoh model lagée meunoe jilbab mak tuan lakée meu'ah. Kadang ladôm geuteubiet geujak adée ija, ladôm geuteubiet geujak adée padé, ladôm geuteubiet geujak sampoe brôk. Jilbab lagée meunoe. Bajée model bajée ata ibagi lam pilkada thon awai. Bajée oblong ata ibagi lam thon pilkada awai kan. Meutu contoh bajée, bajée PDI meutu. Karena geuhon that ulée keubeue, takue ka keudeh bak pusat. Geuteubiet u luwa rumoh geujak adée padé, geuteubiet u luwa rumoh geujak adée ija. Gohlom geuruwah padé awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun bak mawa lagée meunan, "Hai mawa hai." Bék hai mawa lagée meunan, desya teuh. Peue geuseuôt mawa gampông lam Sabang, hai teungku hai. Meunyoe sidub noe ka kamoe tuha, soe keuneuk galak lom, soe keuneuk hawa lom. Memang mak, meunyoe ikalon lé aneuk muda, hana galak ai. Meunyoe ikalon lé aneuk muda, hana hawa ai. Oh, paki teukeudi nyang tukang kalon nyan, peureuté Abusyik-Abusyik nyang selevel deungon droeneuh. Umu droeneuh 60 thon, umu Abusyik 70 thon. Geulewat Abusyik geukalon dikeue rumoh. Teugeu, "Opo ya Allah, sudah Boidah meukeutah mantong barang, eh?" Paki mak. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe mantong geutaklok huköm mak, wajéb mak neutôp aurat. Bék mak neupeuleumah aurat, bék mak neujaga keuhormatan. Bék tanyoe uroe nyoe ka dalam dua lakée meu'ah mak, ureuëng-ureuëng inong daerah kamoe idéh. Teuta-eu peunampilan geuteubiet u luwa, geujak u keudè, geujak bak pesta, opo ya Allah, gli teuma. Uroe nyoe ureuëng inong teujak pesta nyan na bajée khusus, meunyoe jak pesta bajée khusus, jak u keudè bajée khusus, meunyoe bak pesta daerah kamoe idéh keunong bajée seloyer. Bajée putri duyung. Bajée nyan jih meucukak di takue tapi keunoe bak boh putéh. Dari boh putéh meukuprak bacut, lé uyueb lagée iku putri duyung. Watée ka keunong bajée nyan, opo ya Allah, iji teutap keunong jilbab panyang. Bagian jilbab meuputa-puta bak ulée sampai keunoe bak takue. Teuka geuputa bak takue geuculok keunoe lam bajée, mak tuan lakée meu'ah. Ukuran teuka geuputa keunoe bak takue watée ihôi lé ngon geuh. Jangan kau likot mu sampéng aja kalon lé. Ihôi lé ngon geuh, "Kak Ti, peue peuna, eh?" Itanyong lé ngon, "Hai, peue model lé jilbab gata nyan?" "Oh, jilbab lôn nyoe model jih jilbab sakratul maut." Maté gohlom nyawöng ka iteubiet. Opo ya Allah, le keunong beudak, le keunong hana tateupeue-teupeue di bak muka geuh mak. Ladôm na nyang keunong bulée keunong, nyang kana geukreh geukrot. Lheueh geukreh geucok genteng laén geuceue mak, geupetak peureséh lagée jalan aspal. Nyan meunyoe ka neupeugét alis nyan lagée jalan aspal, neubloe sikrek ganthée warna putéh neucue bak teungoh-teungoh meuteu'oh na rambu-rambu lalu lintas. Kon éh nan mantong, oh po ya Allah, trok bak tingkat shadow keunoe. Eh, hai maba budok geuh. Bulu mata anti badai. Lé keunong lipstik, oh po ya Allah. Kemudian na keunong lom putra nan yo ata lalu mata nyan. Ata lalu, Softex. Ah, Softland, hai pu Softex roh. Tem peungeut tanyoe tuha. Softland, oh po ya Allah, ladôm mak tuan lakée meu'ah, kulét warna itam lagée warna lôn kulét itam. Lagée warna lôn itam kulét keunong Softland warna mirah lom. Teuta jiôh lagée jeureubok keunong sambai. Oh po ya Allah, bak deumi jak keudè, bak deumi jak pesta, tuan lakée meu'ah mak teuka jak pesta. Nyang hambéh lôn pike lom ilôn, ureuëng gampông lam Sabang teuka keunong bajée lagée meunan, nyan na keunong tah cét lam Sabang. Oh po ya Allah, bak na keunong tah cét nyan na ikei hambéh kupike. Meuteu'oh sang watée keunong tah cét lagée meunan, lakoe geuh ureuëng keureuja bak keutôi DPR. Padahai buet lakoe siuroe-uroe ureuëng EU mak di gampông. Peurumoh bak keunong tah cét tuan lakée meu'ah, ka lôn hina mak. Ladôm peurumoh teuta ukok tiga fashion, oh po ya Allah, lakoe ureuëng tulak meutoh meu lam blang. Peurumoh keunong tah cét lom keunong sipatu AHA. Heeh, keunong sipatu AHA nyang bak jak hai mak tuan lakée meu'ah bak jak. Ti, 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 ti. Nyang paih meunyoe na irigasi, la irigasi tatrom nyoe. Hai Teungku, peue beungéh that keu kamoe ureuëng inong? Kon beungéh lôn, hana beungéh lôn mak. Cuma lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Neucit seuôt mak kareuna Allah. Ha? Neujak u keudè lagak-lagak. Neujak bak pesta tari-tari. Kadang neujak sabe-sabe inong neuh. Neujak u Blang Padang. Neujak ho nyang galak. Lagak-lagak neujak keureuja atau lain sebagainya. Neujak droe lam keuadaan tari. Neujak droe lam keuadaan lagak. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Nyoe tujuan neukeuneuk peuleumah bak lakoe neuh. Heh! Nyoe tujuan neukeuneuk peuleumah bak lakoe neuh. TikTok mak kon tujuan peuleumah bak lakoe tuan lakée meu'ah. TikTok rencana peuleumah bak ureuëng agam laén. Nyoe mak nyang teusayang. Nyoe mak nyang cukup tanyoe sesali. Karena kenapa? Suami tanyoe mak mar. Doa peugah kiban takheun ureuëng agam kadang ladôm mak bak neumita rezeki demi keu geutanyoe, tapi tanyoe begitu saja taumbar-umbar aurat geutanyoe. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kiranya tanyoe meunyoe peureulée beutamong syeuruga Allah, senantiasa mak neujaga keuhormatan, neujaga aurat. Nyang terakhir mak, nyang keupeuet, peue Teungku nyang terakhir, nyang terakhir senantiasa droeneuh ureuëng inong peureulée beutamong syeuruga Allah. Aurat nyang galak, aurat nyang hawa, senantiasa mak neukhadam lakoe lagée neuyue lé Allah. Kiban Teungku nyang geukheun deungon khadam, mita rida lakoe. Kiban Teungku geukheun mita rida lakoe, mita seunang lakoe. Bék nyang na carông neuh, neumita seunang ureuëng agam laén. Bék nyang na carông tanyoe ureuëng inong, tamita beuseunang ureuëng agam laén. Tajak bak pesta tari tujuan peue? Mangat seunang dikalon lé ureuëng laén. Tapi uroe nyoe mak terkadang, watée sa'ah di rumoh ngon lakoe, lagée burông hi teuh. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Hana masalah, droeneuh neuteubiet u luwa lamoe mak lagak-lagak, hana masalah. Neujak u keudè tari-tari, hana masalah. Cit tanyoe ureuëng inong, identik tanyoe ureuëng inong cit lagak-lagak. Pakèk bajée beutari-tari, pakèk jilbab, pakèk beudak. Nyan cit ka neungui droe ureuëng inong. Cuman uroe nyoe nyang jeuet keu masalah, neuteubiet u keudè lagak-lagak, neujak bak pesta tari-tari, watée rumoh ngon lakoe, lagée burông hi neuh. Nyoe nyang jeuet keu masalah, padahai watée neuteubiet lagak-lagak, watée rumoh ngon lakoe beuleubeh lagak daripada neuteubiet. Oh, bék ladôm di rumoh lakée meu'ah, ladôm ureuëng inong tatawoe rumoh taeu dikeunong bajée daster. I bajée daster pih ka beukah geuti. Di bajée daster meutuwah nyan pih hana brok-brok ilée, ya Allah, tataeu darueng geuti, di bulée geuti ka lagée eumpang nipho brok. Di ôk lagée ôk nini pelet, di bée saboh macam, takeuneuk peugah ureuëng agam han ék geuduek i rumoh. Beupané ék geuduek, ma meunyoe hi lagée hi nini pelet. Aci keu mak beutari lagée neujak bak pesta, lagée neujak u keudè, malah beuleubeh tari daripada nyan. Kiban beuleubeh tari nyoe singoh jipraktek phon. Teukeudi lakoe geuwoe poh 12 cot uroe, idon beukasiap, lheueh neusiapkan makanan di ateueh meja. Idon neupeusiap mak, neupeusiap droeneuh, kiban peusiap droe, manoe-manoe dua aneuk. Na sidroe dua aneuk, aneuk pih ka béreh, ka lheueh teupeusiap, ka lheueh sôk bajée-bajée. Tanyoe droe teupih tapeusiap droe mak, tamanoe-manoe dua aneuk. Lheueh neumanoe-manoe, neupakék bajée beulagak, neuboh beudak-beudak. Hai Teungku, beudak ka abéh, peugi. Teupông ganji lakoe. Pokok jih idon beutari mak. Lheueh neuboh beudak, lheueh neuboh cilak, cok minyeuk prek neucrét. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh ju hana masalah. Meunan geuwoe lakoe mak geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adek." Droeneuh mak bèe ka mangat, bajèe ka lagak, sambil neubuka pintoe, neubuka sayeuep bak lakoe. "Waalaikumsalam, Cak Abang. Sini dong." Oh, po ya Allah, kamoe ureueng agam, muwoe blang, muwoe hék. Muwoe glé, muwoe hék, muwoe keudè, muwoe hék. Trok u rumoh mak meukalon droeneuh ureueng inong, puléh hék mak. Pulang ureueng inong, ureueng inong nyang model lakèe meu'ah. Watèe trok geuwoe lakoe bagah-bagah, irungkhom bak jaroe lakoe. Lheueh geurungkhom bak jaroe lakoe, geucom lakoe mandua. Muah. Geupeutamong lakoe lam kama. Tapeugah lagèe meunan geukheun lé ureueng lam Sabang, "Hai Teungku hai, i kamoe hana mungken lé hai Teungku lagèe meunan. Aneuk ka lapan, tucoe ka tujoh." Takot enteuk meunyoe meupeugah lagèe meunan, meunyoe meuromantis lagèe meunan, ikalon lé tucoe, ikheun lé tucoe, "Yeh nek, ka geumeucewek lom." Nyan cara bak droeneuh, masa trok bak cara nyan lôn peurunoe ilôn. Jameun neutu'oh keu sampai pageue-pageue meunasah neuh. Teuh sigohlom jameun meunoe cara, meunoe kutak, meunoe kutempa. Teuh ka lheueh, teuh ka keujadian, teuh ka tameukawen, ka hana tu'oh lé, masa hana tu'oh cara. Kon jeuet neupeutamong lakoe lam kama, trok lam kama neukheun bak lakoe, "Bang, bang, na deuk neuh bang." "Hana dek, ngon lôn kalon gata mantong ka puléh deuk lôn. Ngon lôn kalon gata mantong dek, lôn ka puléh deuk lôn." Neutanyong lom bak ureueng agam, "Bang, na grah neuh?" "Hana cit dek, ngon lôn kalon gata ka puléh grah lôn." "Hai bang, meunyoe hana deuk neuh, meunyoe hana grah neuh, neungieng bang sigoe ateueh wajah lôn." Neuyue pandang bak lakoe. Meunan geupandang lé lakoe, bagah-bagah neurungkhom lakoe, neucom mak bak dhoe lakoe neuh. Muah. Oh, po ya Allah, kôb teunang kamoe ureueng agam mak tuan lakèe meu'ah. Lheueh kamoe teunang droeneuh meurumpok pahala. Na neutubé mak ubena raya pahala neubri lé Allah. Na neutubé. Hai, na neutubé. Meunyoe hana neutubé hana, na neutubé ubena pahala, tacom lakoe mak geubri pahala lé Allah. Tiga mak neucom lakoe karena Allah. Lakoe droe leubeh lakoe gob. Tiga neucom lakoe karena Allah, geubri pahala lé Allah. Lagèe ka neucom Hajar Aswad. Mak, na ka pernah neujak u Arab neujak com Hajar Aswad? Oh, na ka pernah neujak u Meukah neujak com Hajar Aswad? Meunyoe gohlom, mak, meunyoe gohlom pernah neucom Hajar Aswad, woe siat teuk u rumoh, pat Hajar Aswad nyang ka na? Hajar. Pulo meunyoe teukeudi lakoe ti itam. Oh, itam botak lom. Dua ho teuingat teuh. Nyang peurtama teuingat keu batèe Hajar Aswad. Nyang keudua teuingat keu batèe jrat. Adak beubatèe jrat that teutap, muah. Nyoe ban mak pahala neubri lé Allah luar biasa. Nyan barô tingkat tacom mak, barô tingkat tacom lakoe teuh. Gohlom nyang bagian keureupam-keureupom. Leubeh lom pahala neubri lé Allah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, seunantiasa tanyoe ureueng inong beuna peuet boh ibadat mak. Nyoe ngon peuet boh ibadat nyoe mak, droeneuh jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak. Tapi kamoe ureueng agam hana lom seulamat deungon Allah Subhanahu wa Taala. Kamoe na meuseumayang, kamoe na meupuasa, kamoe na meutôb aurat, kamoe na meujaga droe, tapi bila mana aneuk ngon peurumoh hana kamoe jaga, maka kamoe akan tidak selamat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka kamoe ureueng agam akan apa-apa singoh di hadapan Allah. Maka malam nyoe mak wasiet lôn nyang teurakhir keu droeneuh, neujak jeuet dum ho, neuduek jeuet dum pat, ingat keu uroe pagi, ingat keu uroe akhirat. Ureueng tuha lam Sabang jameun mak pernah neukheun, peue teuma neukheun, nyoe keu bahan peuingat geutanyoe malam nyoe. Peue teuma neukheun mak, neudeungoe ulôn tuan kheun. Tajak-tajak geutanyoe tajak. Taayôn tapak sinoe lam donya, taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuek tataubat hana. Beudah-beudah mari tabeudah, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang, beudah taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangka ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh jak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh jak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai semua. Motomu ngon moto busok, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto hana tapuwoe u alam baqa. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeutré nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté, hana arti lé, péng bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku tayang ko igu, piléh nyang kreu-kreu keu gakawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Nyoe keuh mantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah keupada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn nyang kira-kira jeuet keunong doa, mari mak tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa ka jeuet neubeuet punggong di awoe. Jeuet keunong doa bandum mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neuamphon ya Allah desya gurée kamoe, neuamphon ya Allah desya ureuëng syik kamoe, neuamphon pula ya Allah ubena desya-desya ureuëng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée, bak Droeneuh ya Allah kamoe meumohon. Lagée malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagée malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpun. Beulagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala ba'da nuzulihi minas sama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Neukasat mak sigoe trok keu ureuëng syik, keu gurée, keu soe mantong nyang ka na lé. A'udzubillahi minasyaitonir. Amin ya Allah. Keu tanda cinta tanyoe keu Nabi malam nyoe mak, sigohlom tabeuet punggong, mari sigoe trok mak tameuseulaweuet keupada baginda Nabi jeuet mak. Sallallahu wasallama. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ka abéh ka jiwoe. Inoe keuh mantong mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Ilal liqa yaumil qadim insyaallah. And I say to you all, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.